Caan ṭha caan sunglawi damnak a kan petu Bawipa min cu thangṭhat in um ko seh. Baibal pakhat tein ka van rel ta lai. Korin kuat hnih dal li caang 16nak. Hi ruangah hin pei kan lung a dongh bal lonak cu a si cu, kan mihring sinak cu duhsah tein zor chin lengmang hmanh sehlaw kan thlarau sinak cu nikhat hnu nikhat a thar chin lengmang. Bawipa nih thluachuak an pek piak ko seh. Thlacam ta hna u sih. Bawipa kan Pathian kan i lawm, na vel thawng lawnglawng in le na dawtnak thawng in tuni zongah siseh na hmaika ah hi bantukin kan rak chuak ṭhan kho. Na min thiang kan in thangṭhat. Ka Pa, nangmah kan in thangṭhat tikah kan sak dingmi hla siseh Bawipa nangmah nih kan thinlung ah nangmah nih rian rak ṭuan law kan herhmi thlarau taksa damnak le luatnak kan hmuh khawh nakhnga kan karlak ah na thiang thlarau in kan umpi hram ko. Jesuh Khrih min in thla kan cam Pa Pathian. Amen. Kan zapi tein thangṭhat ṭi dingin Jesuh Khrih min in dir dingin kan sawm hna. A hmasa bik ah chim loin ka um kho lo timi kan thangṭhat ṭi hna lai. Dai tein ka um thiam lo. Thiang Thlarau rianṭuannak ka cungah mei bangin na ka kangh i van le thum hna ka hmuh cang e. Eden kutka khua hung cang, hmun kan zale. Pathian pakhat, zumhnak pakhat. Zumhnak pakhat, tipil pakhat, cotu kan si. A thisen le a taksa ei le dingtu kan si thlarau rawl. Jerusalem a herh lo. Eden kutka dawh a hung cang. Pathian pakhat, zumhnak pakhat, tipil pakhat cotu kan si. Kan lanhtak puai tu kho lo. Sual chungin kan zalennak, thihnak tei in hong ṭhan i a kan hruaitu. A dongh tiang a kan hruai lai, a orhlei a kut mi. Eden kutka dawh a hung cang. Kan nunnak cio ah kan thil dang tampi vawlei thil tampi nih kan nun a uk tikah kan nunnak ah lunglawmhnak taktak kan hmu kho lo. Sihmanhsehlaw Bawipa kan sawm i kan nunnak ah hmunhma kan pek ahcun holh nih a hrilhfiah khawh lomi hnangam daihnak kan hmuh khawh timi kha tuni ah a thar in thei ṭhan hna u sih law mah hla tein hin thangṭhat ṭi ṭhan hna u sih. Yeah. thangṭhatṭi ṭhan hna lai. Nunnak le zeizong ngeitu. Nunnak le zeizong ngeitu. Na bia in zeizong na ser. Cawnnak in a khatmi na bia. Zungzal in a hmun dingmi. Na bia cu ka ke caah mei-inn. Ka lam ca ceunak a si. Nunnak lam ning hmuhsaktu. Na bia in nunnak na pek. Na thisen in sual man na liam. Na fa si ding na ka thim. Zungzal nunnak. kan thangṭhat ṭi hna lai. Thangṭhat Hallelujah, Hallelujah, Bawi vialte, Bawi bik cem, Hallelujah, Hallelujah, Jesuh Khrih, ka Bawipa ka Pathian. Jesuh keimah khamhtu Bawi. Jesuh keimah khamhtu Bawi, amah tluk ṭha hohmanh um lo. Cucaah a min thiang cu ka thangṭhat lai. Cucaah a min thiang cu Ka thangṭhat lai vawlei caan dongh hlan tiang. Thangṭhat Hallelujah, Hallelujah, Bawi vialte, Bawi bik cem, Hallelujah, Hallelujah, Jesuh Khrih, ka Bawipa ka Pathian. Dawtnak ruangah a luangmi Thisen sung misual kei caah. Vailam ah nunnak a pek. Vailam ah nunnak a pek. Chim cawk lo velngeihnak dawtnak hi. Thangṭhat Hallelujah, Hallelujah, Bawi vialte, Bawi bik cem, Hallelujah, Hallelujah, Jesuh Khrih, ka Bawipa ka Pathian. Thangṭhat Hallelujah. Thangṭhat Hallelujah, Hallelujah, Bawi vialte, Bawi bik cem, Hallelujah, Hallelujah, Jesuh Khrih, ka Bawipa ka Pathian. Jesuh Khrih ka Bawipa ka Pathian. Jesuh Khrih, ka Bawipa ka Pathian. Thangṭhattu nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan caan kan van pe lai i tuzan lei Bawipa thlang thiang ah a rak chuak khomi zumtu nu le pa u le nau nan dihlak cungah a thar in Pathian nih thluachuah in pe ṭhan ko hna seh. Kan pum hruainak dingah Baibal ca ka van rel rih lai. Hebru Hebru pahranak 24 in ka van rel lai. Pakhat le pakhat kan i keimah lawng ka rel lai lo, kan hnu zaangfah tein va ka zul ta. Hebru pahra 24 nak pakhat le pakhat kan i dawt khawh nakhnga le thil ṭha kan i tuahpiak khawh nakhnga i bawm thliahmah u sih. Pakhat le pakhat hmunkhat i i pum lengmang kha ngol hlah u sih. A cheu nih cun ngol hmen hna seh law kannih cu i forh chin u sih. Zeicahtiah Bawipa ni cu a nai deuh chin lengmang ti kha kan hngalh caah i forh chin lengmang ko u sih. Cathiang kan relmi kan zate ta caah a thar in Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam hna lai. Nifatin kan nunnak ah a ṭha bik lam a kan hruaitu kan biakmi kan Bawipa kan Pathian, Bawipa na kan dawtnak thawngin tuzan lei na fale mah ti zat zong nangmah nih na kan umpi, lam na kan hruai, thihnak thawngpang le Bawipa thawngpang chia chung vialte na kan khamh i nangmah thangṭhat nak ding caan ṭha na kan onh caan caah Bawipa kan i lawm. Bawipa nangmah nih tuchun tuzan lei kan thangṭhatnak hi Bawipa nangmah sinah phan seh law caan kan hman ding vialte siseh, thla kan cam ding vialte, nangmah thangṭhatnak thla kan sak ding vialte, Bawipa zeizong vialte nangmah kan in thangṭhatnak hi nangmah nih hong kan cohlan piak law Bawipa a thawk a lai a dongh tiang nangmah nih Bawipa kan kan pumhnak hi nangmah kut chung kan in hlan. Pumh kan duih hnu tik zong siseh, Bawipa nangmah tuchun kan in thangṭhatnak hi a nuamh zia le a ṭhat zia le nangmah thangṭhat hi zeitluk dah a sunglawi ti hi kan thinlung chungah a caam khawh nakhnga nangmah nih kan thinlung chungah rian rak ṭuan ko. Kan caan zeizong vialte nangmah kut thar ah chungah kan in hlan ṭhan. A kan khamhtu Khrih Jesuh min thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Kan caan hman ning cu mah ti ning te khan amah ning tein si lai i kanmah le caan hman ning te khan thawh khawh cu kan rak i zuam hna lai. Tu cu kan zapi dir in Khrihfa hlabu nambat 185 kan zapi dir in Pathian thangṭhatnak hla kan sa hna lai. Pathian nih zeicah velngeihnak a ka pek ka hngal lo. Dawtnak in zeicah tlentlak lo a ka tlen ka hngal lo. Sihmanhsehlaw ka zumhmi ka hngal, ka Pathian sinah ka chiahmi vialte khi ni tiang a hung phen khawh lai. Cucaah ka ningzak lo. Zeitin khamhmuhnak zumhnak hi a ka pek ka hngal lo. Ka lung chungah mah bia nih daihnak a ka pek zong. Sihmanhsehlaw ka zumhmi ka hngal, ka Pathian sinah ka chiahmi vialte khi ni tiang a hung phen khawh lai. Cucaah ka ningzak lo. Zeitin thlarau nih mi sual lung a thlen hi ka hngal lo. Baibal in Jesuh kong a thanh, zumhnak lung a kan pek. Sihmanhsehlaw ka zumhmi ka hngal, ka Pathian sinah ka chiahmi vialte khi ni tiang a hung phen khawh lai. Cucaah ka ningzak lo. Zeiti ka bawi ral lai hngal lo zan ah maw chun ceu ah nelrawn ah maw kan kal ṭi lai, van ah dah kan ton lai. Sihmanhsehlaw ka zumhmi ka hngal, ka Pathian sinah ka chiahmi vialte khi ni tiang a hung phen khawh lai. Cucaah ka ningzak lo. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khin in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Chawnghlang rak rel hna lai. Relnak number 27. Zeitindah ka nuncan a si ti kha ṭha tein i zoh u. Mihrut bantukin um hlah u, mifim bantukin um u. Atu kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha nan hmuhmi paoh kha ṭha tein hman i zuam u. Zu ri hlah u, zu cu nanmah rawktu lawnglawng a si ko. Thlarau tu khan khat deuh u. Ka chim duhmi cu hihi a si: Thlarau nih nan nunning kha lamhruai sehlaw nan minung sinak duhning kha zul hlah u. Sihmanhsehlaw Thlarau nih a chuahtermi hna cu dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumh awk tlakmi sinak, toidornak le mah le mah i tei khawhnak te hna hi an si. Cu bantuk thil hna caah cun nawlbia zeihmanh a herh lo. Thlarau nih nunnak a kan pek cang caah kan nunnak zong hi amah nih a uk awk a si. A bia kan relmi kan zate caah Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tu cu chawn Pathian thangṭhatnak caan si lai i Baibal cacang pakhat kan van rel ta rih lai. Kuat hnihnak Korin dal kua caang sarihnak si lai. Cucaah nanmah le nan lungthin nan i thleng ning cio ah rak tho u. Nan thawh tikah nan i ngaihchih bu le hnekchom in si hlah seh, lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. A thaw le ni thianghlim ah amah thangṭhat thei dingin damnak cahnak in petu Pathian min a hmaisa bik ah thangṭhat in um seh. Pathian sunlawinak ah thuthang ṭha lawng timi thangṭhatnak hla ka run sak ding. Leitlun i mifim pawl cu caphun kim in an ngan i minung nunnak thleng ngawtter thei ca um lo. Jesuh Khrih rundamnak thu lawng minung nunnak danglamter thei Khrih thuthang ṭha cotu kan si. A sunglawi tuk thuthang ṭha kan nih hrangah. Min nauta bik dinhmun sang ah in tuahtu Phan siang hlang i Khrih duhdawtnak thuthang ṭha. Misual kan hrang a sunglawi hlei e. Thuthang ṭha um lo sehla leitlun i kan dinhmun cu farah nauta hmai hngalnak ding kan nei lo. Sihmanhseh thuthang ṭha ruangah duhdawtu zaangfahtu kan nei. Lainattu ngaihsaktu khal in pe. A sunglawi tuk thuthang ṭha kan nih hrangah minauta bik dinhmun sang ah in tuahtu phat siang hlang e Khrih duhdawtnak thuthang ṭha misual kan hrang a sunglawi hlei e. Leitlun ah duhding tampi nomsaknak cu tam hmanhseh kan co ngahmi thuthang ṭha ruangah ngaihsak ding le buaipi tlak ah kan ruat lo leitlun thil cu thuthang ṭha lawng kumkhuan kan aupi dih. A sunglawi tuk thuthang ṭha kan nih hrangah min nauta bik dinhmun sang ah in tuahtu phat siang hlang e Khrih duhdawtnak thuthang ṭha misual kan hrang a sunglawi hlei e. Phat siang hlang e Khrih duhdawtnak thuthang ṭha misual kan hrang a sunglawi hlei e. Kannih misual hrang a sunglawi hlei e. Sunlawinak Bawipa in co seh. Thla cam hna usih. Dawtnak le zaangfahnak khatmi ka Pa le Pathian, tuzing cu dawh caan ṭha caan sunglawi na kan pek lo hmanh zong si loin nangmah an thangṭhat kho tu dingin na fale zeizong kan rak ra kho. Kan rak rat tik zongah nangmah nih thluachuah na kan pekmi chungin chera cheukhat in siseh, thawhlawm in siseh, mission rianṭuannak in siseh, na hmaika kan rak put ṭhan cang. Nangmah nih rak kan cohlan piak ko. Bawipa, cun pechantu hna thinlung chung pechantu hna zong nangmah nih thluachuahnak pe ko. Tin kan caan kan zeizong vialte na kut thiang a buin khamtu Jesuh Khrih min ṭha cam pal Pathian. Amen. Nihin Bawipa thawhṭhan ni kan biak Pathian thangṭhat ding a rak chuak khomi zumtu nan dihlak Bawipa nih a thar in pe ko hna seh. Hawi thar donnak kan nei ta hna lai i tuzan le kan biakinn i a voikhatnak biakinn telpi khotu nan um maw? Zaangfahnak te hmai te rak kan chuahpiak ta law tiah kan nawl hna. si lunglawmhnak tampi kan nei. Nizan zarhte ni khate mino sorry nubu training zong kan ngei kho. A rak i tel khomi minung 22 kan si. A rak chuak khomi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi zong kha nubu aiawh in van chim ta kan duh. Cun tuni zinglei ṭhiamṭhiam zong khan te mino ṭhithruainak in mino Bible study training kan ngei kho i mino tutan belte hi kan thazaang a der deuh bak. Minung 12 ceu lawng kan chuak kho. A hmailei ahcun hi nak deuh mino thazaang rak chuah rak chuah chin rih ko law timi zong kha mino aiawh in van chim ta kan duh. A rak i tel khomi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Thawngthanhnak te kha cu nan van hmuh cha te khan ralvennak siseh Chin Hau Fee Building Fund kha kanmah le kan lung kan i thleh ning cio in nan rak pek cio nak lai kan in nawl hna. Cun zaangfahnak tein te request kan duhmi cu zarhpini i Khrihfabu nih Pathian thangṭhat ding in solo kan in thiahmi si hna seh duat kan in thiah tik hna ah khin te a ni ceu lawng ah khin song track tete khin an van put caah khan hika lei in praise worship leader lei nih khan tlamtlin lonak te um caah khan te a hlan kan deuh te khan te hika zawn na kan dir piak lo ko chin zaangfahnak te amah hi praise worship leader sel amah sinah hin a hlan kan tein thawngthanhnak rak kan neih piak u law timi te zong kha van chim ta kan duh. Cun thawngthanh ding um lem lo le tlawmpal te ka bia van sau deuh ko seh lu ti. Atu hrawng Facebook kan van zoh ahcun zei khi dah a lar cem tiah nan ruah? Joshua Van, Joshua Van ti te. Cun TV nan van zoh ah khan atu lio cu a lar bakmi Wimbledon tennis piangpuai um le vulei cung nih atu lio cu kan zoh zeitia kan mit fang bak kan zoh lio hna si. Cu ve bantukin kan nih CMC zong hi kan duai lo. Tennis lei ah hika hin Val Khamh Cung Khamh Cung Nung nih hin nai ah khan champion bak a ngah piak. Nizan ah khan le hika zawn in a Joshua Van Van Hai lo DC nih teinak kan hmuh piak. An cungah kan lawmhpi hna tiah kut zapai van van piak ta hna usih. A dang lawng kha thazaang pek lawng te kanmah member te zong kha thazaang pek kha kan philh nak hnga lo pakhat cio kan lungthin chung a rak um cio seh ti duhnak te khan si mu lunglawmhnak tampi kan nei. Tu kan chim sa khan te July ni 20 khi kum cheu general meeting kan ngeih lai caah khan te phaisa cazin te kha tuzan lei ha donghnak si caah khan kan auditor simi Pi Mang Cin Tial siseh Sia Van Ceu Lian sinah khan nan phaisa cazin te kha rak kan piak u law tiah kan nawl hna. Hmaizarh caan hmannak te zong kha van zoh ta u law ka zawn i pumh program te a min ei telmi te kha Pathian thangṭhatnak hmun an rak chuah cio nak lai Bawi Khrih min kan in sawm hna. Nithum ni zan pumhnak zong kha pumh hruaitu kha Val Solomon si lai i thawngṭha chimtu kha ka missionary saya saya Cung Thian Sang si lai. Nubu pumhnak zong kha Chin Hau ah kan ngei lai i thawngṭha chimtu kha Reverend Thawng Kung, pumh hruaitu kha Pi Nun Sang Hnem si lai. Tuzan lei Chin Hau le biakinn thianh kha Luke Group nan si te lai. Cu vial cu kan thawng thanh khawhmi si seh law kan hrelh sualmi si cun chairman sin pe khawh ṭhan kan i zuam te lai. Lunglawmhnak tampi kan nei. Chuah camtuak le ṭhitumh camtuak ca kha kan van telh chih lai i zaangfahnak tein chuah camtuak tuthla he a phanmi kan um si ahcun nan umnak hmun tein rak dir cio dingin Bawi Khrih min in kan sawm hna. July thlachuak he ai dawhmi lawng te an si. Cathiang ka van rel ta lai. Bawipa ka cungah na zaangfahnak a dong lai lo ti kha ka hngalh. Na dawtnak le zumh awk tlak na sinak nih him tein an ka umter zungzal. Chuahcam tuak, chuahcam thla nan phanh ca kan i lawm. Bawipa nih hmai in hoih ko hna seh. Ṭhitum camtuak a phanmi kan um si ahcun zaangfahnak tein kan umnak hmun cio khan dir dingin kan sawm ṭhan hna. Kan i lawm si ahcun Cathiang ka van rel ta ṭhan lai. Toidornak lungthin ngei u, lungnem le lungsau in um zungzal u. Pakhat le pakhat i bawm u law cuticun nan i dawtnak kha langhter u. Pumkhat sinak thlarau nih an pekmi hna kha ngeih peng awkah an funtu hna daihnak hri khan fek tein i ṭem u. Ṭhitumh camtuak a phanmi chungkhur khar hna kan in lawmhpi hna. Nan chungkhur khar Bawipa nih lam in hruai peng ko hna seh. Si ahcun camtuak a phanmi dihlak caah lunglawmhnak zapei kan bengh piak ta hna lai. Kan zapi kan ṭhu hna lai. Thla cam hna u sih. Hallelujah, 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 thangṭhat awk a tlak i biak awk a tlakmi kan Pathian. Tuchun ni le caan ah Bawipa nangmah thawhṭhan ni thiang ah na tlang thiang ah kai kho ding in caan ṭha nunnak a kan hlantu nangmah na si caah na min thangṭhat in um ko seh. Kan Pathian na ṭhat tuk ruangah le na kan dawtnak na vel a lianh ngan tuk ruangah tuchun ni tiang kan nih hna nunnak thaw na kan hlanh i caan ṭha na kan pek i kan nunnak hi nangmah nih na sersiam peng caah kan i lawm tuk hringhran. Na tlang thiang tuchun ni kan rak rat tikah hin chamhbaunak tampi a ngeimi kan si. Kan minung sinak in nangmah duhlonak kha kan tuah tawn i nangmah thladem in kan zaam caan tampi a um. Sihmanhseh Bawipa, na kan hlaw lo, na kan kilven. Tuchun ni tiang na dawtnak hri na kan ṭemnak kan hmuh peng caah kan i lawm tuk hringhran. Tuchun ah Bawipa kan sining bang ne ka hram ah kan ra ṭhan ko hih. Kan cohlang law, kan ngaithiam law. Na tlang thiang kan rak ratnak hi Bawipa nangmah nih thlawchuah law, kan theihpi law. Bawipa taksa in kan damnak ni le caan ah nangmah nih thlaw kan chuahpiak ko sawh. Kan rak rat lei ah lungretheihnak, vansannak, ngaihchiatnak, kan tonmi thil tampi a um cio lai. Cu vialte phurrit a kan chawngtu nangmah hong si ko. Kan i lawmhnak, thluachuahnak kan relnak cungah nangmah kha Bawipa lawmhnak petu na si zia kha kan theihter ṭhan law. Tuchun ni le caan nangmah kan in thangṭhatnak hi nangmah nih na cohlanmi thangṭhatnak, na biakinn thiang kan lamhnak ni le caan chingchiah awk a tlakmi nangmah nih siter ko sawh tiah Bawipa na hmaika kun in thla kan cam. Kan Pathian tuchun ni caan ah hika ah tunai ah kan hawile hna, kan nu le kan pa le hna, kan unau le hna kha Bawipa na hmaika a dirmi hna kha chuah camtuak a phanmi hna le ṭhitum camtuak a phanmi hna an si. Kan Pathian chuah camtuak a phanmi vialte hna Bawipa an chuah hi vawlei i an semi vawlei an lamh ri in hi dirhmun tiang a phanhtertu hna nangmah na si caah na cung kan lung ai lawm, na min thiang kan in thangṭhat. An tonmi thil tampi a um lai, an hmuhmi thil tampi um lai, ngaihchiatnak, lungkuainak, mitthli tlaknak le harnak nih a khuhchilhnak hna caan tampi a um, lunglawmhnak thluachuah an rel caan tampi a um. Zeizong te ah an nunnak hrampi le an nunnak sersiamtu nangmah na si peng caah na min thiang kan in thangṭhat. Kan Pathian, tuthla camtuak hna hi Bawipa an caah sunglawi tukmi a si. Nangmah nunnak na hlanhmi hna chuah camtuak a si bantukin Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe ko sawh hna. Maw kan Pathian, hmailei ah hi bantukin lunglawmhnak a chim kho pengmi, damlawm tein chuah camtuak a hmang khomi an si khawh nakhnga ca dingah na hmaika kun in thla kan rak cam. Kan Pathian, chungkhur khar dirhnak in camtuak a phanmi hna ca zong thlacam kan duh. Chungkhur khar hi Bawipa minung nih kan i thim tawn i minung nih kan ser rua tiah kan ruah tawn, sihmanhsehlaw na cathiang kan hmuh bantukin vawlei cung chungkhur khar vialte hna i an hram cu keimah ka si na ti bantukin kan Pathian, chungkhur khar a dirhtertu hna hi nangmah na si, an hrampi hi nangmah na si. Kan Pathian, tuchun ni tiang kar an hlannak ah thluachuahnak phun kip na pek hna i minung an sinak ah chamhbaunak an neih caan a um ko lai. Sihmanhseh ruahthiamnak, ngaihthiamnak, zawnruahnak, dawtnak hri in na ṭem peng hna caah kan i lawm tuk hringhran i kan Pathian, tuchun ni i camtuak an phanh bantuk te hin hmailei lunglawmhnak he thluachuahnak tampi he a phan kho lengmangmi an si khawh nakhnga ca dingah na thluachuahnak kan in hal ko. Maw kan biakmi kan Pathian nu, hika hmun ah Bawipa tuchun ni ah camtuak a phanmi vialte hna nih a thar in na thluachuahnak tingco ko hna seh tiah na thluachuahnak hal in thla kan cam. Maw kan biakmi kan Pathian, tuchun ni ah hin hi CMC Khrihfabu le member dihlak caan thlacam kan duh ko. Kan Pathian, hi Khrihfabu cu nangmah in na thim i na sermi a si zia kha Bawipa, kum khat hnu kum khat, ni khat hnu ni khat, caan khat hnu caan khat na kan hmuhter peng, na kan cawisan, na kan dirhkamh, na kan hman ve caah kan i lawm tuk in min thiang kan in thangṭhat. Maw kan Pathian nung, atu lio ah Khrihfabu hruaitu ah nangmah nih chiti na thuhmi, rian na khinhmi hi Lianlian pa Sia Thawng le chungkhur khar hna caah thlacam kan duh. Nangmah nih damnak pe ko sawh hna, tuaktan thiamnak pe ko sawh hna, an hmur, an ka, an khuaruahnak, Bawipa an chimrelmi bia le hla vialte. vialte hi pumpak pakhat cio Khrihfabu damtertu, ṭhawntertu, fimtertu, thlarau nunnak ah a kan tharchuahtu an si khawh nakhnga ca dingah nangmah nih hmang ko sawh hna tiah na zaangfahnak kan in hal ko. Maw kan Pathian, an baat caan a um lai, an lungre theih caan a um lai, an ngaihchiat caan a um lai, minung an sinak ah Bawipa har an tuar caan a um lai caah cu vialte chungah nunnak thar a petu hna, ruahchannak a petu hna hnemtu nangmah hong si law, na rian thiang hi Bawipa ralṭha tein nangmah thlarau hmannak he Bawipa hruai khotu an si khawh nakhnga ca dingah le caan saupi Bawipa nun chung hi na rian thiang hi zumh awk tlak in a ṭuan khomi an si khawh nakhnga ca dingah hika hmun tein Bawipa an cah thluachuah ham in thla kan cam. Kan Pathian, cu lawng si lo, hi Khrihfabu Bawipa nangmah nih na kan sersiam i tuchun ni tiang Bawipa dawt dawt in rianṭuantu ṭha zong na kan pek, hruaitu ṭha upa zong na kan pek tawn bantuk in Bawipa tu lio caan ah hi hruaitu an dihlak zong nangmah nih lam hruai cio ko sawh hna, damnak pe hna. Khrihfabu caah an ruahnak, an thilti khawhnak, an caan pekmi vialte hi a lak siter sawh hlah. Khrihfabu damnak chungkhur khar thluachuah thar an relnak ah cang hram ko seh tiah hika hmun in thluachuah ham in thla kan cam. Maw kan biakmi kan Pathian, caan na hlanhmi hna chung te ah hin Khrihfabu caah nangmah rian ah tuanbia ṭha ṭial i duh tling tein Bawipa tlamtling tein rian a ṭuan khotu an si khawh nakhnga ca dingah hin damnak zong pe ko sawh hna tiah an caah hin thla kan cam. Kan Pathian, atu lio ah hin Khrihfabu nih kan herh bikmi biakinn a si i cucu kan in hal lengmang mi kha a si. Kan Pathian nung, nangmah nih na kan ṭanpi lo ahcun kan minung sinak le phaisa le kan thilti khawhnak nih hin a tuah kho hrimhrim lo ti hi Bawipa kanmah minung sinak nih a phan hrimhrim lo ti kha kan zumh kan fian tukmi kha a si i kan Pathian, nangmah kan in sawm lengmang ko, kan in chimh lengmang ko, kan ca a ṭha bik in na kan chiahpiakmi zong hi a um ko ti hi kan zumh. Cucaah Bawipa, rian kan ṭuannak ah hi building committee an si ah Khrihfabu pi dihlak hi lungrualnak kan pe ko sawh, pakhat le pakhat i ruah thiamnak kan pe ko sawh, thazaang ṭhawng chin lengmang in chuah thiamnak le siannak lungput zong kan pe ko sawh tiah na zaangfahnak hal in thla kan cam. Biakinn ṭha mi Bawipa nangmah nih kan pe law, cu chungah cun na rian kaupi in kan ṭuan i nangmah thangṭhatnak caan kan hman khawh nakhnga ca dingah kan bawm hram ko sawh tiah hika hmun in na zaangfahnak hal in thla kan cam. Maw kan biakmi kan Pathian, cu lawng si lo, Khrihfabu hi Bawipa hika hmun i kan um tikah hin Korea ram le vawlei kan rak phanhnak hi a ruang ai dang cio. Cheukhat cu Bawipa chungkhur khar nun pawcawmnak ah Bawipa siseh, hika hmun le ram hi Bawipa nun lehthalnak ah pemnak hmun ah Bawipa phanmi zong kan um hna. Cheukhat cu fimnak cawng in ummi zong kan um hna i a ruang ai dang ciomi hmun ah tuchun ni tiang kan chungkhur khar pumpak pakhat cio a kan hruaitu nangmah na si. Hmailei lamthluan zongah Bawipa nangmah kan in bochan ko. Tu lio ah lungrethei in ummi hna rian kong ah siseh, visa kong ah siseh, um ṭhuttonak kong ah siseh, zeizong tiah Bawipa ngandamnak kong ah lungretheimi vialte hna nih nangmah sinin bawmhnak kan herh caah kan bawm ko sawh, rian ṭha kan ṭuanter ko sawh, Bawipa visa ṭha kan tlaihter ve ko sawh, maw kan Pathian damnak tling zong kan pe ko sawh tiah na zaangfah dah khal in thla kan cam. Maw kan biakmi kan Pathian nung, cuticun hi Korea ram le hmun hi kan ca kan himnak, kan damnak, kan i lawmhnak, kan i lehthalnak hmun ah Bawipa nangmah nih kan serpiak in thlaw kan chuahpiak ko sawh. Maw kan biakmi kan Pathian nung, tuchun ni caan ah hin dam lomi hna ca zong thlacam kan duh i kan Pathian, taksa in derthawmmi hna, dam lomi hna tampi an um ko hna. Kan Pathian, nangmah nih anmah le dam lonak zawn cio ah damnak tling pe hram hna law, damnak sibawi ṭha na sinak kha tette a khang kho cio mi an si khawh nakhnga ca dingah hin an din eimi tirawl sii-ai cungah i phuang in nangmah damnak kan in hal ko. A hlei khun in thangpi hna hi Bawipa ramleng deuh ah hi Thailand lei hna ai thlop lio a si. Kan Pathian nung, nangmah nih amah he ai tlakmi te a zawtnak a damh khotu doctor he tonter ko sawh hna tiah na zaangfahnak kan in hal. Nangmah nih Bawipa domh tlai law, nangmah nih umpi law, Bawipa damnak duh ah fingkip tlangkip cul in Bawipa khika hmun i a kal tikah phaisa tampi dih in khika hmun a phanh tikah a kir lei ah cun lunglawm thanuam tein damnak tling he Bawipa a rak kir khawh nakhnga ca dingah na zaangfahnak kan in hal ko. Maw kan biakmi kan Pathian nung, cu lawng si lo, tuchun ni caan ah hin hi pum lawng lo in ummi hna, chungkhur khar hna an ca zongah thla kan cam i kan Pathian, nangmah nih domh tlai cio ko sawh hna. Tikcu le caan na kan pekmi chungah lunglawm thanuam. tein mithmai ṭha ai hmuai ai pom cawi khomi Bawipa cuticun kut ke pum tlamtling thinlung pum tlamtling te he na thluachuahnak a rel i lunglawmhnak ni le caan a hmu khomi an si khawh cio nakhnga ca dingah na Bawipa nangmah sinah bawmh hal in thla kan cam i a karlak ah i rawk sawnnak Bawipa lumrilhnak an ca harnak pe khotu zawtnak hrik-rai ṭhalo chung vialte in nangmah nih khamh hram ko sawh hna tiah hika hmun te hin Bawipa nangmah bawmh kan in hal. Maw kan biakmi kan Pathian nung cu lawng si lo Bawipa thongtla mi ca zong thlacam kan duh i kan hawile hna Lianlian pa siseh hika Bawipa hi Ngun Ceu Hu siseh Bawipa nangmah nih ṭanpi hna bawm hram hna law thonginn chung i harnak muihnak lawng si loin nangmah ceunak kha an hmu i nangmah he Bawipa fiang tein ai hmu ai theimi an si khawh nakhnga ca dingah hi hmun le caan hi nangmah nih thluachuah law caan rau lo hrim hrim ah luatnak tling zong pe ko sawh hna tiah an caan thla kan cam. Bawipa anmah kong he ai pehtlaimi Bawipa sualnak kongah thilri kongah zeizong vialte ah kan Pathian chimpiaktu nangmah hung seh. Catlap pakhat hnu pakhat cungah nangmah nih rian ṭuan ko sawh, nangmah nih kan bawm ko sawh tiah na zaangfahnak kan in hal. Maw kan biakmi kan Pathian nung cu lawng si lo. Tuchun ni caan ah hin Bawipa hika hmun ah hin kan ram kan miphun hna ca zong thlacam kan duh i atu lio hi Bawipa lungrethei ngai in kan um lio caan a si. Bawipa kan ram te ah hi kanmah Chin State chung hna ah u le nau pakhat le pakhat i hmuh thiam lonak ral tampi hna kan ser lio caan a si caah pakhat le pakhat ruah thiamnak kan pe. Ram dawtnak lawng si loin miphun dawtnak le pakhat le pakhat ruah thiamnak he ṭanṭi rual thiamnak zong kan pe ko sawh. Caan rau lo hrim hrim ah luatnak tling zong kan duh ko hi kan Pathian he kan harsatnak kan temtuarnak hi a caan tawiter ko sawh tiah na zaangfahnak kan in hal. Maw kan biakmi kan Pathian nung tuchun caan ah hin na tlang thiang i kan rak rat tikah kan tuahsermi vialte na hmaika i Bawipa rai kan rak thawimi vialte hi nangmah nih thluachuah law nangmah sunparnak ca siseh hika hmun ah a rami kan nih dihlak nih Bawipa thluachuahnak kan tinconak ah cang hram seh law tuchun ni caan hi na mui fiang tein kan in hmu i na aw kan theihnak ni le caan ah cang hram ko seh. Na salpa nih na thawngṭha chim lai dingmi Bawipa nangmah nih thluachuah ko. A hmurka nangmah nih hmang ai timhtuahnak hi nangmah nih thluachuah ṭhan ko sawh. Na thi na sa Bawipa chan ai ah mitsur hang le changreu hna zong hmang ding kan si. Nangmah nih timtuahtu vialte Bawipa hi khokheng tlaitu vialte hmang ṭhan hna thluachuah hna kan nih dihlak caah taksan kan damnak kan i lawmhnak Bawipa ni le caan ah si khawh nakhnga zaang kan fah ko sawh. A tang rihmi kan caan kan nunnak kan zeizong te na kut thiang chung kan in chanh kan i lawm tuk. Khamhtu na fa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. A thlum tuk ti si la. Bawipa dawtnak thuk san zia ka thinlung nih ruat bal lo. Hi tluk in misual mi le dawt awk ṭha lomi na man. Miṭha le miding mifel mithianghlim manga kan cohlan. A thlum al hringhran a hmui tuk Bawipa. Bawipa dawtnak sunglawi zia ka thinlung nih ruat bal lo. Hi tluk in misual mi le dawt awk tlak lomi na man. Miṭha le miding mifel mithianghlim manga kan cohlan. A thlum al hringhran a hmui tuk Bawipa. Kan dawt tuk mu ka Bawipa, kan tlaichan tuk Bawipa. Kan dawt tuk mu ka Bawipa, kan bochan tuk Bawipa. Nangmah he umṭi peng le Na kiangah um peng ka duh. Nangmah he ṭhen lo zungzal um ka duh. Bawipa dawtnak thlum al zia ka thinlung nih ruat bal lo. Hi tluk in misual mi le dawt awk tlak lomi na hman. Miṭha le miding mifel mithianghlim bang a kan cohlan. A thlum al hringhran a mui tuk Bawipa. Kan dawt tuk mu ka Bawipa, kan tleichan tuk Bawipa, kan duh tuk mu ka Bawipa, kan bochan tuk Bawipa. Nangmah he umṭi peng le na kiangah um peng ka duh. Nangmah he ṭhen lo zungzal um ka duh. Bawipa dawtnak rim muizia ka thinlung nih ruat bal lo. Hi tluk in misual mi le dawt awk tlak lomi na man. Miṭha le miding mifel mithianghlim bang a kan cohlan. A thlum al hringhran a hmui tuk Bawipa. Kan dawt tuk mu ka Bawipa, kan tleichan tuk Bawipa, kan duh tuk mu ka Bawipa, kan bochan tuk Bawipa. Nangmah he umṭi peng le na kiangah um peng ka duh. Nangmah he ṭhen lo zungzal um ka duh. Kan dawt tuk mu ka Bawipa, kan tleichan tuk Bawipa, kan duh tuk mu ka Bawipa, kan bochan tuk Bawipa. Nangmah he umṭi peng le na kiangah um peng ka duh. Nangmah he ṭhen lo zungzal um ka duh. Nangmah he ṭhen lo zungzal um ka duh. Bawipa nih sunparnak vialte co ko seh. Atu cu Pathian minung kan ngaihnak caan si lai i thawngṭha kan chimtu dingah Saya John Khamh Cung Ceu kut benghnak in kan zapi sawm hna usih. ရှေးဦးစွာ အခုလို ချိန်ခွင့်ခါ ပြင်ဆင်ပေးတဲ့ ဘုရားရဲ့နာမတော် ဦးစွာချီးမွမ်းပါတယ်။ အသက်ရှင်သော ဘုရားနာမတော် ကမ္ဘာစစ်စစ် ဘုန်းကြီးခြင်းရှိပါစေ။ အခုလို အချိန်ပေးတဲ့ သင်းတော်တာဝန်ရှိသူများနဲ့တကွ အသင်းအုပ်ဆရာပေါ်၌လည်း ကျေးဇူးတင်ကြောင်း ဦးစွာဖော်ပြလိုပါတယ်။ ယနေ့ ကျွန်တော်တို့ အတူတကွ ဆင်ခြင်လုံးသွင်းဖို့ရန်အတွက် ကျွန်တော်ရွေးချယ်ထားတဲ့ ကျမ်းပိုဒ်အချို့ကို ဦးစွာဖတ်ချင်ပါတယ်။ ဒီနေ့မှာ အတူတကွ ပြန်လည်ဆင်ခြင်ဖို့ရန်အတွက် နေဟေမိမှတ်စာ အခန်းကြီး နေဟေမိမှတ်စာ အခန်းကြီး 1 အခန်းငယ် 11 ကနေ ဖတ်ချင်ပါတယ်။ အိုဘုရားရှင်၊ ကိုယ်တော်ကျွန်ပြုသော ပဌနာနှင့် နာမတော်ကို ရိုသေသော ကျွန်တော်များပြုသော ပဌနာစကားကို နားထောင်တော်မူပါ။ ကိုယ်တော်ကျွန်ကို ယနေ့ ကောင်းကြီးပေးတော်မူပါ။ ယနေ့ လူရှေ့မှာ မျက်နှာရပါမည်အကြောင်း ကယ်မသနားတော်မူပါဟု ဆုတောင်းလေ၏။ ထိုအခါ ငါသည် ရှင်ဘုရင်၏ ဖလားတော်ကိုင်ဖြစ်သတည်း။ နောက်ပြီး အခန်းငယ် 4 ကို ပြန်ဖတ်ချင်ပါသေးတယ်။ ထိုစကားကိုကြားလျှင် ငါသည် ထိုင်၍ အင်တန်ကာလပတ်လုံး ငိုကြွေးမြည်တမ်းလျက် အစာရှောင်လျက်နေ၍ ကောင်းကင်ဘုံ၏အရှင် ဘုရားသခင်ရှေ့တော်၌ ဆုတောင်းပဌနာ ဟူမူကား နောက်ပြီးအခန်း အခန်းကြီး 2 အခန်းငယ် 10 ကိုဖတ်ချင်ပါတယ် 18 ကိုဖတ်ချင်ပါတယ် ငါ၏ဘုရားသခင်သည်ငါအားပြုတော်မူသောကျေးဇူးကို၎င်း ရှင်ဘုရင်မိန့်တော်မူသောစကားကို၎င်းကြားပြောလေသောသူတို့ကငါတို့သည်ထ၍တည်ကြကုန်အံ့ဟုဆိုလျက်ထိုကောင်းမှုကိုပြုပြီးစေခြင်းငှာတယောက်ကိုတယောက်နှိုးဆော်ကြ၏ဖတ်ကြားသွားတဲ့နှုတ်ပတ်တော်အားဖြင့်အရောက်စီတိုင်းပေါ်ဘုရားရှင်တဖန်ကောင်းကြီးပေးပါစေ ဒီနေ့မှာတော့ကျွန်တော်ခွန်အားရတဲ့အရာထက်ကနေပေါ့နော်ဟိုနားနဲ့နဲ့ဒီနားနဲ့နဲ့အားလုံးယူမှကျွန်တော်ခွန်အားရတဲ့အရာလေးတွေကိုကျွန်တော်ဒီမှာရှိတော့ယုံကြည်သူညီကောင်မောင်နှမများနဲ့တူတကွခွန်အားယူသွားမယ်ဝင်ငှသွားမယ်အရာလေးဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုဥစွာဖော်ပြချင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့တခါပေါ့နော်တမင်ပေါ့နော်တမင်မကြီးကသူ့ကလေးနဲ့တောထဲမှာနေတဲ့အချိန်မှာသူ့ကလေးလေးကိုပြောတယ်တဲ့တမင်မကြီးကသူ့သားကိုမြင်တဲ့အခါမှာသူ့သားကိုအရန်တတိရှိခိုင်းစေချင်တာသူ့သားလည်းတန်တန်မာမာပေါ့နော်တမင်လေးကတကယ်ထွထွချင်းကြိုင်ကြိုင်နဲ့ဥကြိုလည်းတကယ်ကောင်းတဲ့အခါမှာသူ့အမေကပြောတယ်ငါသားဒုက္ခကြုံလာလုံးဝမကြောက်နဲ့နော်တရက်မှာတစ်ချိန်ချိန်မှာတောခွေးတွေနဲ့ငါတို့ကိုရံပြုတ်မဲ့တောခွေးတွေနဲ့တွေ့ခဲ့တည်ရှိတော့မထွက်ပြေးနဲ့မမမမရှိမှရက်တီမှတိုက်ခိုက်ပါဘောနော်ခွန်အားပေးရတဲ့တရက်မှာတကယ်ပဲတောလိုက်တဲ့တောခွေးတွေနဲ့တွေ့တဲ့ခါမှာတဲ့သူ့အမေကတခါတည်းတမ်းမှထွက်ပြေးသွားတယ်တဲ့သူ့သားလေးကိုထားမှသူ့သားလှည့်ကြည့်မှသူ့အမေကိုမေးရတယ်အမေအမေပဲမပြေးနဲ့ဆိုဘာကြောင့်ပြေးတာလဲသူ့အမေကပြန်ပြောတယ်ရာငါသားငါပြောလို့လို့ငါလုပ်လို့မလုပ်နဲ့ဆိုမှမှာပါနော်ကျွန်တော်တို့တခါလေးမှာကျွန်တော်တို့နှုတ်ပတ်တော်ဝင်ခါတဲ့သူတွေလည်းဘောနော်ငါပြောလို့လို့ငါလုပ်လို့မလုပ်နဲ့ဆိုတော့အတိုင်းမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့လည်းအားလုံးကယုံကြည်သူတွေဖြစ်တယ်ဖခင်ရဲ့အသက်ရှင်တဲ့နှုတ်ပတ်တော်ဖြစ်တဲ့ခါမှာကျွန်တော်တို့အားလုံးကဖခင်ရှေ့မှာအတူတူပဲဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့နှုတ်ပတ်တော်ကနေမှကျွန်တော်တို့အသက်တာမှာစကားပြောတဲ့အရာကိုပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့တူနဲ့တူပြန်လဲဝင်ငှခြင်းဖြစ်ပါတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အားလုံးကဖခင်ရှေ့မှာအားလုံးဖခင်ရဲ့မျက်မှောက်တော်မှာအတူတူပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီနှုတ်ပတ်တော်ကိုပဲအသက်ရှင်တဲ့နှုတ်ပတ်တော်ကိုပဲအတူတကွဖတ်ရှုလေ့လာကြတာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်တခါတိရစ္ဆာန်ဥယျာဉ်မှာပေါ့နော်သူတို့ကြော်ညာထားတာဝတ်ဝင်ပြပွဲရှိတယ်ဝတ်ဝင်လိမ်မာပြပွဲရှိတယ်ဆိုမှသူတို့ပြထားတော့ကြေညာထားတဲ့ခါမှာအဲ့ဒါဝတ်ဝင်ကမထင်မှတ်ပဲနဲ့နေမကောင်းဖြစ်ပြီးမှဆုံးသွားတယ်ပေါ့နော်ဆုံးသွားတော့ဝတ်ဝင်တာဝန်ရှိသူတွေကလက်မှတ်တွေရောင်းမိပြီဆိုတော့ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲစဉ်းစားတာနောက်ဆုံးမရတဲ့အဆုံးမှာဘာလုပ်လဲဆိုတော့ဝတ်ဝင်တာတိရစ္ဆာန်ယုံတာဝန်ရှိသူတွေကတိုင်ပင်ပြီးမှသူတို့လုပ်တဲ့အရာကဝတ်ဝင်အတုကိုဖန်တီးမယ်ဆိုမှပြင်ဆင်တယ်တဲ့အဲ့ဒါမှလူငှားရှာပြီပေါ့နော်လူငှားရှာတယ်တရက်ကို900ပေးမယ်ကဲဘသူဝတ်ဝင်အနေနဲ့တရုပ်ဆောင်လဲဆိုမှလိုက်ရှာတဲ့အခါမှာတယောက်တော့သူကလာမှကဲကျွန်တော်ဝတ်ဝင်အနေနဲ့တရုပ်ဆောင်မယ်ဆိုမှပြောတဲ့အခါမှာ900ပေးမှာပေါ့နော်သူကနေစားခ900ပေးမယ်ဆိုမှဝတ်ဝင်အိတ်ဝတ်ဝင်ဝတ်စုံကိုတေချောက်ပေးမှတိရစ္ဆာန်ဥယျာဉ်ထဲမှာသူ့နေခိုင်းတယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာအရှိကနေမှ trainer ကတကယ်ဝတ်ဝင်အဆက်လိုပဲပေါ့နော်သူကဘာလို့ဘာလို့ဆိုမှပြောတဲ့အခါမှာကဲပရိသတ်တွေကလည်းအားလုံးကြည်နေကြတော့နော်ကြည်တဲ့အခါကဲဝတ်ဝင်လေးဂျွန်းထိုးပြပါဆိုတော့ဝတ်ဝင်ကဂျွန်းထိုးဂျွန်းထိုးနဲ့အရှိန်ဝင်သွားမှကြားလောင်ရင်ထဲကိုရောက်သွားတော့နော်ကြားလောင်ရင်ထဲရောက်တဲ့အခါမှာသူကဝတ်ဝင်ဟန်ဆောင်ထားတဲ့အခါဖြစ်တဲ့ကောင်အဲ့လူကအရန်ကြောက်တာငါတော့သွားပြီဒီနေ့ကတော့ငါ900နဲ့မကိုက်တော့ဘောနော်ငါအသက်ဆုံးရှုံးတော့မယ်ဆိုမှအဲ့တဲ့အချိန်မှာကြားလည်းသူနာတဖြည်းဖြည်းလာတော့သူကဇောချွေးတွေပြန်နေဘောနော်တုံနေရတဲ့အဲ့တဲ့အချိန်မှာကြားသူနာတော့ကပ်ပြီးမှပြောတယ်တငယ်ချင်းမကြောက်ပါနဲ့ငါလည်း900စားပါဘောနော်ကျွန်တော်တို့တွေလည်းအားလုံးနော်ဖျားရှိမှာဘသူမှထူးလို့ဘောနော်ကွာခြားတဲ့သူမရှိပါဘူးဖျားရှိမှာကျွန်တော်တို့အားလုံးကဖျားသားသမီးတွေဖြစ်တယ်ဖျားရှိမှာအားလုံးကအတူတူဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အရာဥစွာပေါ်ပြလိုရဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့နေဟေမိမဆာအခန်းကြီး2အခန်းငယ်18ကိုကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဆိုရင်အဲ့မှာပြောထားတဲ့အရာပါလဲဆိုတော့ငါတို့တီထ၍တီကြကုန်အံ့ဆိုမှယူဒလူမျိုးတွေကပြောတဲ့အရာလေးဖြစ်တယ်ဒီအရာကနေဟေမိမဆာကိုကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဆိုရင်နေဟေမိအကြောင်းကိုအားလုံးကြည့်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အားလုံးသိပြီးသားဖြစ်တယ် Jerusalem Wall ကိုပြန်လည်တည်ဆောက်တဲ့အချိန်ကာလလေးဖြစ်တယ် Jerusalem မြို့ရိုးကိုသူတို့ပြန်လည်တည်ဆောက်ဖို့ရန်အတွက်နေဟေမိကပြင်ဆင်တဲ့အရာလေးကိုကျွန်တော်တို့တွေ့ရတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ BC 586မှာ Jerusalem ကိုနော်အားလုံးကိုသိမ်းပိုက်တယ်ဘာဗလုန်ကသိမ်းပိုက်ပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာဘာဖြစ်လဲဆိုတော့900 BC 539လောက်မှာကျတော့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ပါရှန် Empire ကဘာဗလုန်ကိုပြန်သိမ်းတဲ့အခါမှာအဲ့ဒါသိမ်းပြီးတဲ့နောက်ပိုင်း539မှာသိမ်းပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာ538လောက်ကနေစပြီးမှသူတို့ကို ဘာဗလုန်ကနေဘာဗလုန်လူမျိုးတွေတင်ခဲ့တဲ့ဣသရေလလူမျိုးတွေပေါ့နော်ဂျူးလူမျိုးတွေကိုပြန်ပြီးမှလွှတ်တယ်ဆိုတဲ့အရာကိုကျွန်တော်တွေ့ရတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့သူတို့အဲ့မှာကြည့်တဲ့အခါမှာနေဟမိထက်နေဟမိလက်ထက်ထိပေါ့နော်အဲ့မှာဆိုတော့သူတို့၃ချိန်ပေါ့နော်နေဟမိအပါဝင်၃ချိန်သူတို့ first return, second return နဲ့ third return ဆိုမှသူတို့ပြန်လွှတ်တာကိုကျွန်တော်တွေ့ရတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ပထမ938မှာကတော့ Zerubbabel ပေါ့နော်သူဦးဆောင်ခြင်းအပြင်ပြန်တယ်ဒုတိယမှာတော့458မှာတော့ Ezra ပေါ့နော်သူဦးဆောင်ခြင်းအပြင်ပြန်တယ် third return တော့ကျွန်တော်တို့445 BC မှာနေဟေမိဦးဆောင်ခြင်းအပြင်ပြန်တယ်ပထမဦးဆုံးသူတို့အာဖန်စီချုပ်နှောင်ခံရတဲ့ဟာတွေကိုပါရှာ Empire ကနေပြန်လွှတ်တဲ့အချိန်မှာကတော့အာပထမဆုံး Zerubbabel လက်ထက်မှာသူတို့ကဖြစ်စည်းခံထားတဲ့ Jerusalem Temple ကိုတည်တည်ချာချာသူတို့ပြန်လဲတည်ဆောက်တယ်ဆိုတဲ့အရာကိုကျွန်တော်တွေ့ရတယ်။နောက်ပြီးဒုတိယအချိန် Ezra ပြန်တဲ့အခါမှာတော့သူတို့ကဘာလုပ်လဲဆိုတော့သူတို့ spiritual renewal ပေါ့နော်သူတို့ဝိညာဉ်ရေးရတဲ့သက်ဆိုင်တဲ့အရာတွေသူတို့စ조사လုပ်ဆောင်တယ်ဆိုတဲ့အရာကိုကျွန်တော်တွေ့ရတယ်။နေဟမိပြန်တဲ့အချိန်မှာတော့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ Jerusalem မြို့ရိုးကိုသူတို့ကာဖို့ရန်အတွက်ပြင်ဆင်တယ်ဆိုတဲ့အရာကိုကျွန်တော်တွေ့ရဖြစ်တယ်။ဆိုတော့နေဟမိရဲ့အသက်တာကိုကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဆိုရင်ဘာတွေ့ရလဲဆိုတော့အခန်းကြီး1အခန်းငယ်၄မှာဆိုရင်ထိုစကားကိုကြားလျင်ငါသည်ထိုင်၍အင်တန်ကာလပတ်လုံးငိုကြွေးမြည်တမ်းလျက်အစာရှောင်လျက်နေ၍ကောင်းကင်ဘုံ၏အရှင်ဘုရားသခင်ရှေ့တော်၌ဆုတောင်းသောပတနာဟူမူကားဆိုမှကျွန်တော်တွေ့ရတဲ့အရာလေးဖြစ်တယ်ဆိုတော့နေဟမိယအသက်တာကိုကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဆိုရင်နေဟမိကပါရှာ Empire ပါရှာ Empire ရဲ့အောက်မှာပေါ့နော်အဲ့ဒါရှုရိနန်းတော်မှာရှုရှနန်းတော်မှာနေတဲ့အချိန်မှာဘယင်ရဲ့စားတော့အာစားတော့စားတောက်တွေကိုပြင်ဆင်ပေးရတဲ့သူပေါ့နော်တယောက်ဖြစ်တယ်ဘယင်ရှေ့တော်မောက်မှာမျက်နာရတော်သူလည်းဖြစ်တယ်ဘယင်နန်းတော်မှာအေးအေးဆေးဆေးနေရတဲ့သူဖြစ်တော်ညာလည်းပဲသူ့ရဲ့လူမျိုးတွေရဲ့ဒရင်ကိုကြားသိတယ်သူ့ရဲ့မြို့ရဲ့ဒရင်ကိုကြားသိတဲ့အခါမှာဂျေရုဆလင်မြို့ရိုးကပျက်စီးလက်ရှိတယ်နောက်ပြီးသူတို့ရဲ့လူမျိုးတွေကအခန်းငယ်ဟွာမှာဆိုရင်လှောင်ပြောင်ခြင်းပေါ့နော်ကဲ့ရဲ့ခြင်းတွေခံနေရတယ်ဆိုတဲ့ဒရင်ကိုကြားသိတဲ့အခါမှာနေဟမိက तू မမြင်ဖူးပါဘူး तू မသိတဲ့လူတွေအတွက်ကို तू ဝန်တာထားပြီးမှဘာဖြစ်လဲဆိုတော့အချိန်ကာလတစ်ခုတိုင်အောင် तू ငိုကြွေးမြည်တမ်းနေတယ်ဆိုတဲ့အရာကိုကျွန်တော်တွေ့ရတာဖြစ်တယ်အချိန်ကာလတစ်ခုတိုင်အောင်နော်အင်တန်ကာလပတ်လုံး तू ဟာငိုကြွေးမြည်တမ်းတဲ့ဘောနော်အစာရှောင်ရက်နေတယ်တဲ့ကျွန်တော်တို့စဉ်းစားကြည့်ပါနော် तू မမြင်ဖူးတဲ့လူတနည်းအားဖြင့်ပြောလူလူချင်းမခင်တဲ့သူလည်းခင်မင်မှုမရှိပါဘူးဒါပေမဲ့သူ့ရဲ့လူမျိုးတွေဖြစ်တဲ့သူ့ရဲ့နိုင်ငံသူ့ရဲ့မြို့အကြောင်းကိုကြားသိတဲ့အခါမှာတော့နေဟမိကသူ့ရဲ့လူမျိုးတွေခံစားရတဲ့ဒုက္ခဝေဒနာကိုကြားသိတဲ့အခါမှာတော့သူကငိုကြွေးမြည်တမ်းတယ်ဆိုတဲ့အရာကိုကျွန်တော်တို့နေဟမိရဲ့အသက်တာမှာတွေ့ရတာဖြစ်တယ်။ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ယုံကြည်သူတွေဖြစ်နေပါလျက်နဲ့တခါစဉ်းစားဖို့ရန်အတွက်ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ကျွန်တော်တို့ပျောက်ဆုံးဝိညာဉ်တွေကြားသိတယ်နောက်ပြီးကျွန်တော်တို့လူမျိုးတွေဘလို့ဖြစ်ပြနေတယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့ကြားသိတယ်ကျွန်တော်တို့ပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့မိသားစုတွေပြိုဂျေရုဆလင်မြို့ရိုးပြိုကျလို့ပျက်စီးလို့ပဲကျွန်တော်တို့ပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့မိသားစုတွေပြိုကျပျက်စီးနေတဲ့မိသားစုတွေအများကြီးရှိတယ်ပျောက်ဆုံးနေတဲ့သူတွေအများကြီးရှိတယ်ပျက်စီးနေတဲ့သူတွေအများကြီးရှိနေပါလိမ့်မယ်နေမိကဲ့သို့ကျွန်တော်တို့ဝန်တာထားပြီးမှကျွန်တော်တို့မြည်ရကြပြီးမှသူတို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဆုတောင်းပေးတဲ့အချိန်ဘယ်နှချိန်ရှိလဲကျွန်တော်တို့စဉ်းစားဖို့ရန်အတွက်ဖြစ်တယ်နေဟမိကတော့သူကအချိန်ကာလတစ်ခုတိုင်အောင်ငိုကြွေးမြည်တမ်းပြီးမှပထမဦးဆုံးသူလုပ်တဲ့အရာကဘာလဲဆိုတော့ဖျားရှိမှအစာရှောင်ဆုတောင်းတယ်ဆိုတဲ့အရာကိုကျွန်တော်တို့တွေ့ရတာဖြစ်တယ်ပထမဦးဆုံးသူလုပ်တော့အရာကအစာရှောင်ဆုတောင်းခြင်းဖြစ်တယ်နေဟမိရဲ့တက်တာကိုကျွန်တော်ကြည့်မယ်ဆိုရင် तू ကယပရောဟိတ်လည်းမဟုတ်ပါဘူးနော် prophet လည်းမဟုတ်ဘူးနန်းတော်မှာတာဝန်ထမ်းဆောင်နေတဲ့လူဖြစ်တယ်တနည်းအားဖြင့်ပြောမယ်အတင်းတော်အာရှုထောင့်ကနေပြောရင် layman တာမန်လူတစ်ယောက်ပဲဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့လို့သူ့ရဲ့လူမျိုးတွေအတွက်ကိုသူတရင်ကြားတီးတဲ့အခါမှာငိုကြွေးမြည်တမ်းပြီးမှသူလှုပ်ဆောင်တဲ့အရာကဖျားရှိမှအစာရှောင်ပြီးမှဆူတောင်းပေးတယ်ဆိုတဲ့အရာကိုကျွန်တော်တွေ့ရတာဖြစ်တယ်နေဟမိရဲ့အသက်တာကိုကျွန်တော်ကြည့်မယ်ဆိုရင် leadership တင်တင်တော့နေဟမိအကြောင်းပေါ့နော်မပါရင်မရအောင်ပါရတာပေါ့နော်သူရဲ့ leadership ဘယ်လောက်ကောင်းတယ်ဆိုတဲ့အရာကိုကျွန်တော်တို့အသေးစိတ်တင်ကြတယ်ဆိုတော့နေဟမိရဲ့အသက်တာကိုကျွန်တော်တို့ကြည့်တဲ့အခါမှာသူ့လူမျိုးတွေဒရင်ကောင်းကိုကြားတီးတယ်ကြားတီးတယ်သူ့လူမျိုးတွေရဲ့ခံစားဒုက္ခဝင်တော့ကြားတီးတဲ့အခါမှာသူပထမအဆုံးလုပ်တဲ့အရာကအစာရှောင်ဆုတောင်းခြင်းဖျားရှိမှဒူးထောက်ခြင်းဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အသက်တာမှာစဉ်းစားဆင်ခြင်ကြည့်ရအောင်ခေါင်းဆောင်ကောင်းဖြစ်ဖို့ရန်အတွက်စစ်မှန်သောခေါင်းဆောင်မှုအစကဖျားရှိမှဒူးထောက်ခြင်းပဲဖြစ်တယ်ယနေ့ကျွန်တော်တို့အသင်းတော်တွေမှာ ကျွန်တော်တို့လူငယ်တွေကျွန်တော်တို့အသင်းတော်ဦးဆောင်လေးရှိသွားသူတွေစဉ်းစားဖို့ရန်အတွက်ဖြစ်တယ်စစ်မှန်သောခေါင်းဆောင်မှုအစပြုခြင်းကကျွန်တော်တို့အရေးချင်းမို့ဖျားရှိမှဒူးထောက်ခြင်းကပဲစစ်မှန်သောခေါင်းဆောင်မှုကိုဦးဆောင်ပေးသွားမှာဖြစ်တယ်ဖျားရှိမှဒူးထောက်ပြီးမှအစာပြုတတ်ဖို့ရအတွက်ကျွန်တော်တို့ယုံကြည်သူအသက်တာမှာအရာအရေးကြီးတယ်ဆိုတဲ့အရာကိုပထမဦးစွာကျွန်တော်ဖော်ပြလိုတဲ့အရာဖြစ်တယ်ဖျားမပါရှိရင်ဖျားနဲ့အစမပြုတ်ရင်တော့ကျွန်တော်တို့အသက်တာကဘာမှအဓိပ္ပာယ်ရှိမှာမဟုတ်ပါဘူးကျွန်တော်တို့ဦးဆောင်နေတဲ့အရာတွေကျွန်တော်တို့လှုပ်ဆောင်နေတဲ့အရာတွေရှိမှာမဟုတ်ကျွန်တော်တို့မောရှေရဲ့အသက်တာကိုကျွန်တော်တို့ကြည့်ကြရအောင်မောရှေရဲ့အသက်တာကိုကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဆိုရင်မောရှေကငယ်ငယ်ကရစဖာရောနန်းတော်မှာနေပြီးမှမင်းညီမင်းသားတွေတတ်တဲ့တတ်တော်ပညာအားလုံးကိုတင်ပြီးမှလူငယ်ဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာမောရှေတန်မာနေတဲ့အချိန်မှာသူ့လူမျိုးတွေကိုဘောနော်ဟေဘရဲလူမျိုးတွေကအနိုင်ကျင့်စော်ကားတာကိုမြင်တဲ့အခါမှာဘာလုပ်လဲဆိုတော့လူငယ်ဖြစ်သည့်အားလို့ဆိုတာငါတတ်နိုင်တယ်ငါခွန်အားရှိတယ်ဆိုမှသူဖြည့်ရှင်းခဲ့ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဖယားခွင့်မပြုရင်ဖယားမပါရင်တော့သူ့ရဲ့လှုပ်ဆောင်ခြင်းကအချီးနှီးပဲဖြစ်တယ်ဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့နန်းတော်ကနေသူထွက်ပြေးရတာဖြစ်တယ်ထွက်ပြေးပြီးမှဘာလုပ်လဲတောထဲမှာကန္နာယမှာနေပြီးမှနှစ်ပေါင်း40လုံးလုံးဖယား train ပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာသူအသက်80လောက်ရောက်တဲ့အချိန်မှာလူအနေနဲ့ကြည့်တော့ငါအသက်ကြီးပြီးဣသရေလလူမျိုးတွေကိုသူဦးဆောင်နိုင်မှာမဟုတ်လူအနေနဲ့မျှော်လင့်ချက်မဲ့တဲ့အချိန်မှာဖယားကစပြီးမှအလုပ်လုပ်တာဖြစ်တယ်သူကိုခေါ်ဆောင်ပြီးမှဘာဖြစ်လဲအီဂျစ်ပြည်ကနေဣသရေလလူမျိုးတွေကိုခေါ်ဆောင်ဖို့ရအတွက်ဖယားကသူ့ကိုအသုံးပြုတယ်ဆိုတဲ့အရာကိုကျွန်တော်တွေ့ရတာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့တွေဘလောက်တော်တော်ဘလောက်တတ်တတ်ဘလောက်ခွန်အားပဲရှိရှိဘလောက်ပဲလှုပ်ဆောင်နိုင်လှုပ်ဆောင်နိုင်ဖယားမပါရင်ဖယားနဲ့အစမပြုတ်ရင်ကျွန်တော်တို့အသက်တာကအချီးနှီးပဲဖြစ်တယ်ဖယားနဲ့အစပြုမှာဖယားနဲ့တွာလာတတ်ဖို့ရန်အတွက်အရေးကြီးတာဖြစ်တယ်ဖယားနဲ့ဖယားအတူပါရှိခြင်းဖယားနဲ့အတူဖယားနဲ့အတူအသက်ရှင်ခြင်းဆိုတာတနည်းအားဖြင့်ပြောရရင်ဖယားအတူပါရှိခြင်းဖယားနဲ့အတူတွာလာတတ်သောအသက်တာပဲဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဖယားနဲ့အတူတွာလာတတ်ခြင်းအသက်တာပဲဖြစ်တယ်ဖယားအတူပါရှိခြင်းဖယားနဲ့အတူနေ့စဉ်အသက်တာမှာတွာလာတတ်ဖို့ရန်အတွက်ကျွန်တော်တို့ယုံကြည်သူအသက်တာမှာအရန်အရေးကြီးပါတယ်ကမ္ဘာဦးကျမ်းအခန်းကြီး6ခန်းငယ်9နဲ့10မှာကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဆိုရင်နောအေးရဲ့အော်နောအေးရဲ့အသက်တာကိုကျွန်တော်တွေ့ရဖြစ်တယ်ကျွန်တော်ကမ္ဘာဦးကျမ်းအခန်းကြီး6ခန်းငယ်9ကနေ10ထိကိုတစ်ချက်ဖတ်ချင်ပါတယ်မြေကြီးပေါ်မှာလူအပြစ်ကြီး၍သူဤစိတ်နှလုံးအကြံစီရှိသမျှတို့သည်အစင်မပြတ်စိုးညစ်ခြင်းတက်တက်ရှိကြောင်းကိုဖျားသခင်သိမြင်တော်မူလျင်နံပါတ်6မြေကြီးပေါ်မှာလူကိုဖန်ဆင်းတော်မူသည်ကိုနောင်တရ၍နှလုံးပူပန်လျက်ရှိတော်မူ၏ထာဝရဘုရားကလည်းငါဖန်ဆင်းသောလူတို့ကို၎င်းလူမှစ၍သားများတွားတွားတတ်သောတိရစ္ဆာန်များမိုးကောင်းကင်ငှက်များကို၎င်းမြေကြီးမျက်နှာမှာတုတ်တင်ပယ်ရှင်းမည်သူတို့ကိုဖန်ဆင်းတော်မူသောကြောင့်ငါနောင်တရသည်ဟုမိန့်တော်မူ၏အခန်းငယ်၈နောအေးမူကထာဝရဘုရားစိတ်တော်နှင့်တွေ့တော်သူဖြစ်သည်ဖယားကဤလောကကိုကြည့်တဲ့အခါမှာကမ္ဘာဦးကျမ်းခန်းကြီး6ခန်းငယ်9ကနေ10ကိုကြည့်တဲ့အခါမှာလူသားတွေကဖျားမျက်မှောက်တော်မှာအားလုံးကပျက်စီးနေအပြစ်နဲ့ပြည့်နေတယ်ဆိုတဲ့အရာကိုမြင်နေတဲ့ဖယားကတုတ်တင်ပယ်ရှင်းမယ်ဖယားကလူကိုဖန်ဆင်းတဲ့အတွက်နောင်တရတယ်လို့ကျမ်းစာမှာဖော်ပြထားတဲ့အရာဖြစ်တယ်အခန်းငယ်10ရောက်တဲ့အခါမှာတော့တလောကလုံးကိုကြည့်တဲ့အချိန်မှာအားလုံးကဖျားရှင်းမှာယိုယွင်းပျက်စီးနေတော့ညာလဲပဲနောအေးမူကဖျားသခင်ဤစိတ်တော်နဲ့ထိတွေ့တော်သူဖြစ်တယ်ဆိုမှကျွန်တော်တွေ့ရတာဖြစ်တယ်ဖယားနဲ့အတူတွာလာတတ်သောနောအေးကိုဖယားကတလောကလုံးပျက်စီးနေတော်ညာလည်းပဲတယောက်တော်သူဖြစ်သောနောအေးကိုဖယားမြင်တာဖြစ်တယ်ယုံကြည်သူအသက်တာကဒီအရာပဲဖြစ်တယ်ပတ်ဝန်းကျင်မှာကျွန်တော်တို့အသက်ရှင်တဲ့အခါမှာပတ်ဝန်းကျင်နဲ့လိုက်လျောညီထွေအောင်ကျွန်တော်တို့နေတတ်ကြတယ်တခါလေးမှာယုံကြည်သူအသက်တာကပတ်ဝန်းကျင်နဲ့လိုက်လျောညီထွေအောင်နေထိုင်ဖို့ထက်ဖယားရဲ့အလိုတော်နဲ့နေထိုင်တတ်ဖို့ရန်သူကပိုအရေးကြီးတယ်ထိုကဲ့သို့သောသူကိုဖယားကမြင်မှဖယားစိတ်တော်နဲ့တွေ့တယ်လို့ပြောထားတဲ့အရာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့တွေအလုပ်လုပ်တဲ့အခါမှာကုမ္ပဏီတွေမှာအလုပ်လုပ်တယ်ပဲထားပါကျွန်တော်တို့အလုပ်လုပ်ကြတယ်ကိုရီးယားမှာအားလုံးအလုပ်လုပ်ကြတယ်အပေါင်းအသင်းနဲ့နေတဲ့အခါမှာတခါလေကျွန်တော်တို့ပြောတတ်ကြတယ်အရင်ကတော့ကျွန်တော်တို့မတော့ပါဝင်တသေးတွေနဲ့နေတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့အားနာလို့တောက်တယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့အလုပ်ငန်းကိုင်ငန်းအရာစီးပွားရေးအရာလို့ကျွန်တော်တို့ပြောတတ်ကြတယ်လိုက်လျောညီထွေအောင်နေဖို့ရန်အတွက်မဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့တက်တာ ယုံကြည်သူဖြစ်တဲ့ ဘုရားသားသမီးဖြစ်တဲ့ ဘုရားနဲ့အတူသွားလာတယ်ဆိုရင်တော့ ဘုရားရဲ့အလိုတော်အတိုင်းအသက်ရှင်ဖို့ရန်အတွက်ဖြစ်တယ်။ နောဧထိုကဲ့သို့သောနောဧကို ဘုရားကတလောကလုံးပျက်စီးနေတော်ညာလဲ တယောက်တည်းရှိသောနောဧကို ဘုရားမြင်တာဖြစ်တယ်။ ယနေ့ကျွန်တော်တို့တယောက်တည်း ကျွန်တော်တို့ပတ်ဝန်းကျင် ကျွန်တော်တို့အတိုင်းအဝိုင်းမှာ ဘုရားအလိုတော်နဲ့အသက်ရှင်နေရှင်တယ်ဆိုရင် ကျွန်တော်တို့ကိုဘုရားမြင်တယ်ဆိုတဲ့အရာကို ကျွန်တော်ဥဆောင်ဖော်ပြလိုတဲ့အရာဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ဒါကြောင့် ပတ်ဝန်းကျင်ပျက်စီးယိုယွင်းနေတဲ့ အထဲမှာ ပတ်ဝန်းကျင်နဲ့လိုက်လျောညီထွေအောင် ကျွန်တော်တို့ကလောကအရာတွေနဲ့နေထိုင်ဖို့တဲ့ ဘုရားအလိုတော်အတိုင်းနေထိုင်တတ်ဖို့ရန်အတွက် ဘုရားအလိုတော်အတိုင်းနေ့စဉ်တက်တာကိုရှောက်လန်းတတ်ဖို့ရန်အတွက် ကျွန်တော်တို့အရေးကြီးတာဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့စိုးရိမ်ရမယ့်အရာက လောကအရာတွေမဟုတ်ပါဘူး။ ကျွန်တော်တို့အလုပ်အကိုင်တွေမဟုတ်ပါဘူး။ ကျွန်တော်တို့တကယ်စိုးရိမ်ရမယ့်အရာက လူငယ်တွေ ကျွန်တော်တို့ချစ်မြတ်နိုးသော ကျွန်တော်တို့ချစ်ခင်သော ကျွန်တော်တို့ရဲ့အချစ်တွေအတွက်လည်းမဟုတ်ပါဘူးနော်။ ကျွန်တော်တို့တကယ်စိုးရိမ်ရမယ့်အရာက ဖယားကိုမတိတော့မယ့်အသက်တာ၊ ဖယားကျွန်တော်တို့နဲ့အတူမရှိတော့မယ့်အသက်တာ၊ ဖယားနဲ့ဝေးမယ့်အသက်တာကို ကျွန်တော်တို့စိုးရိမ်ရမှာဖြစ်တယ်။ ဆာလံဆရာက 51ခုမြောက်သောစာလံအခန်းငယ်7မှာဘာပြောလဲဆိုတော့ အကျွန်ုပ်ကိုအထံတော်ထဲကနှင်ထုတ်တော်မမူပါနဲ့၊ တန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ကိုရုပ်သိမ်းတော်မမူပါနဲ့။ 51ခုမြောက်သောစာလံကိုစပ်ဆိုသောသူကရှင်ဘုရင်ဒါဝိဒ်ဖြစ်တယ်။ 51ခုမြောက်သောစာလံကိုစပ်ဆိုတဲ့အချိန်က ရှင်ဘုရင်ဒါဝိဒ်ကဗတရှေဘနဲ့ပြစ်မှားပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာ နတန်ရဲ့ဆုံးမခြင်းကိုခံပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာ 51ခုမြောက်သောစာလံကိုရေးစပ်ခဲ့တာဖြစ်တယ်။ 51ခုမြောက်သောစာလံအခန်းငယ်7မှာဘာပြောလဲဆို အကျွန်ုပ်ကိုအထံတော်ကနှင်ထုတ်တော်မမူပါနဲ့၊ တန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ကိုရုပ်သိမ်းတော်မမူပါနဲ့ဆိုမှ သူစပ်ဆိုထားတဲ့စာလံဖြစ်တယ်။ ဆိုတော့ရှင်ဘုရင်ဖြစ်တဲ့ နိုင်ငံမှာအကြီးဆုံးသောအာဏာရှိတဲ့သူဖြစ်တယ်။ စည်းစိမ်ဥစ္စာလည်းအပြည့်အဝရှိတယ်။ ဒါပေမဲ့သူစပ်ဆိုသောစာလံမှာတွေ့ရတဲ့အရာကဘာလဲဆိုတော့ တန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်သူနဲ့အတူမရှိတော့မှ ဖယားမျက်မှောက်တော်မှာမရှိတော့မှကိုသူအစိုးရိမ်ဆုံးဖြစ်တယ်။ ယနေ့ကျွန်တော်တို့အသက်တာမှာပြန်လဲစဉ်းစားကြည့်ကြရအောင်။ ကျွန်တော်တို့စိုးရိမ်ရမယ့်အရာကဤလောကအရာတွေမို့ ဖယားနဲ့ဝေးသွားမယ့်အသက်တာကိုကျွန်တော်တို့တကယ်စိုးရိမ်ရမှာဖြစ်တယ်။ ဖျားရှင်တော်ကတော့ဘုန်းကြီးချင်းရှိပါစေ။ ကျွန်တော်တို့ကအခုကလမ်းလွဲနေကြတယ်။ ကျွန်တော်တို့စိုးရိမ်တဲ့အရာက ကျွန်တော်တို့မိသားစုရှေ့ရေးအတွက်၊ ကျွန်တော်တို့အနာဂတ်အတွက်၊ ကျွန်တော်တို့သားသမီးတွေအတွက်၊ ကျွန်တော်တို့အလောက်ကိုင်းတွေပြုတ်သွားမှာတွေ၊ ကျွန်တော်တို့အစင်မပြေတော့မှာတွေကို ကျွန်တော်တို့စိုးရိမ်နေ။ ရှင်ဘုရင်ဒါဝိဒ်ကတော့ထိုကဲ့သို့မဟုတ်ဘူး။ ဖယားတန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်သူ့ထံမှာမရှိတော့မှာကိုစိုးရိမ်နေ။ ယနေ့ကျွန်တော်တို့ဖယားနဲ့ဝေးသွားမှာကို ကျွန်တော်တို့စိုးရိမ်ရမှာဖြစ်တယ်။ ဖယားနဲ့ဝေးသွားတဲ့အသက်တာက ကျွန်တော်တို့မှားလို့မှားမှန်းအောင် ကျွန်တော်တို့အသက်တာမှာသိတော့မှာမဟုတ်ဘူး။ ဖယားမရှိရင်တင်လုံနေတဲ့အမှားတွေကိုလည်း တင်မှားတယ်လို့တောင်ထင်တော့မှာမဟုတ်ဘူး။ ဘာကြောင့်လဲ။ ဖယားနဲ့ဝေးတဲ့ခါမှာ ဖယားဘယ်အရာကိုအလိုရှိတယ်၊ ဖယားဘယ်အရာကမှန်တယ်ဆိုတဲ့အရာကိုတင်ဝေခွဲနိုင်တော့မှာ ပိုင်းခြားနိုင်တော့မှာ။ ဒါကြောင့်ရှင်ဘုရင်ဒါဝိဒ်ကဘာပြောလဲဆိုတော့ ကျွန်ုပ်ကိုအထံတော်ကနှင်ထုတ်တော်မမူပါနဲ့၊ တန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်ကိုမရုပ်သိမ်းရုပ်သိမ်းတော်မမူပါနဲ့။ တန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်ကိုရုပ်သိမ်းခြင်းမရှိဖို့ရန်အတွက်ဖယားထံမှာဆုတောင်းတယ်။ ယနေ့ကျွန်တော်တို့စိုးရိမ်ရမယ့်အရာကဒီအရာဖြစ်တယ်။ တကယ်စိုးရိမ်ရမှာကဖယားမတိတော့တဲ့အသက်တာ၊ ဖယားကျွန်တော်တို့အသက်တာမှာမရှိတော့မယ့်အရာ၊ ဖယားနဲ့ဝေးသွားမယ့်အသက်တာကိုကျွန်တော်တို့စိုးရိမ်ကြရမှာဖြစ်ပါတယ်။ ချစ်တော်ညီကိုမောင်နှမတို့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ပြန်လဲမှစဉ်းစားကြရအောင်။ ကျွန်တော်တို့အသက်တာမှာနေ့စဉ်သက်တာမှာကျွန်တော်တို့ဘယ်အရာကိုကျွန်တော်တို့ပို့ပြီးမှကျွန်တော်တို့စိုးရိမ်နေလဲ။ဘယ်အရာကိုကျွန်တော်တို့ပို့ပြီးမှကြောက်ရွံ့နေလဲ။ကျွန်တော်တို့စိုးရိမ်ကြောက်ရွံ့ရမှာကဖယားကျွန်တော်တို့နဲ့အတူမရှိမှဖယားကျွန်တော်တို့ဖယားကိုကျွန်တော်တို့မသိတော့မှဖယားနဲ့ကျွန်တော်တို့ဝေးသွားတော့မယ့်အရာကိုကျွန်တော်တို့ပို့မှစိုးရိမ်ရမှာဖြစ်တယ်။တခါလေကျွန်တော်စဉ်းစားကြည့်တော့နော်ကျွန်တော်တို့လူငယ်တွေလည်းစဉ်းစားကြည့်ကြရအောင်။ဒီမှာရှိတဲ့လူကြီးတွေလည်းငယ်ရကြီးလာတဲ့ခါမှာပေါ့နော်အားလုံးသိကြမယ်ကျွန်တော်တို့ကိုချစ်မြတ်နိုးတဲ့သူတယောက်အတွက်ကျွန်တော်တို့အချိန်ပေးတဲ့ချင်းဆိုတဲ့အခါမှာအချိန်အတိအကျဖုန်းခေါ်ရမကိုင်မှာကျွန်တော်တို့စိုးရိမ်တယ်ပေါ့နော်။ဘာကြောင့်လဲသူစိတ်ကောက်မှာစိတ်ဆိုးမှာပေါ့နော်။အရာစိုးရိမ်တဲ့အခါမှာလုံးဝ concentration ပေးတော့နော်ကျွန်တော်တို့တရားမှာတရားကျွန်တော်တို့စိုးရိမ်ကြောက်ရွံ့မှအချိန်ပေးတယ်ပေါ့နော်။ဖယားကိုဒါကျွန်တော်တို့ဒီလိုအချိန်ပေးရင်ဘယ်လောက်ကောင်းမလဲပေါ့နော်။ကျွန်တော်တို့ကကိုချစ်သူစိတ်ဆိုးမှာတော့စိုးရိမ်နေအချိန်အတိအကျကျွန်တော်တို့ချင်းဆိုတဲ့အချိန်တွေပေးနိုင်တယ်။ဖယားအတွက်တော့ကျွန်တော်တို့အချိန်မပေးနိုင်ဘူး။ကျွန်တော်တို့နောက်ကြမှာဖယားကြောင့်နောက်ကြမှာဖ ဖယားအတွက်အချိန်မပေးနိုင်မှာကျွန်တော်တို့မစိုးရိမ်ကျွန်တော်တို့စိုးရိမ်တဲ့အရာတွေကလောကအရာတွေမှာများနေတယ်ချစ်တော်ညီကိုမောင်နှမတို့ကျွန်တော်တို့ပြန်လဲမှာကျွန်တော်တို့တက်တာတွေပြန်လဲမှာဆင်ခြင်ကြရအောင်ဖယားမပါရင်ဘောနော်ဖယားနဲ့ဝေးရင်ကျွန်တော်တို့အသက်တာကျွန်တော်တို့မှားလို့မှားနေမှန်းတော့ကျွန်တော်တို့သိမှာမဟုတ်ပါဘူးကျွန်တော်တို့ဖယားပါရင်ဘောနော်ကျွန်တော်တို့အာဂျောဆပ်ရဲ့အသက်တာကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဆိုရင်ပေါ့နော်ကမ္ဘာဦးကျမ်းခန်းကြီး39မှာကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဆိုရင်အာယောသရဲ့တက်တာကိုကျွန်တော်တို့တွေ့ရဖြစ်တယ်ယောသတက်တာမှာ39တခန်းထဲမှာပဲပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဆိုရင်ကမ္ဘာဦးကျမ်းခန်းကြီး39အခန်းငယ်2ကနေ3မှာထာဝရဘုရားသည်ယောသပ်ဘက်၌ရှိတော်မူသဖြင့်သူသည်အကြံထမြောက်တတ်၏အဲဂုတ္တုအမျိုးသားမိမိသခင်၏အိမ်၌နေရာရလေ၏သူဘက်မှထာဝရဘုရားရှိတော်မူ၍သူပြုလေရာ၌အောင်စေတော်မူကြောင်းကိုသခင်လည်းသိမြင်၏ပေါ့နော်ထာဝရဘုရားသည်ယောသပ်ဘက်၌ရှိတော်မူသဖြင့်သူသည်အကြံထမြောက်တတ်၏ထာဝရဘုရားယောသပ်ဘက်၌ရှိတော်မူမူသည်မူသဖြင့်ပေါ့နော်အဲ့ဒါစကလုံးကအခန်းကြီး39တစ်ခုထဲမှာပဲအဲ့ဒါအခန်းတစ်ခုထဲမှာပဲ၄ချိန်တိုင်တိုင်ဖော်ပြထားတာပေါ့နော်သူရဲ့သခင်ပြောတဲ့အာပေါတိဖာပြောတဲ့စကားအပါဝင်ဆို၄ချိန်တိုင်တိုင်ယောသပ်ဖက်၌ထာဝရဘုရားရှိတယ်ဆိုတဲ့အရာကိုကျွန်တော်တို့၄ချိန်တိုင်တိုင်ဖော်ပြထားတဲ့အရာကိုကျွန်တော်တွေ့ရဖြစ်တယ်ဆိုတော့ယောသပ်အသက်တာမှာကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဆိုရင်ဖယားမပါရင်နော် तू အဲ့လိုလဲအသက်ရှင်နိုင်မှာမဟုတ်ဘူးလို့ကျွန်တော်ထင်တယ်ဖယား तू ပါရှိတယ်ဖယားနဲ့အတူတွာလာမှဖယား तू ပါရှိခြင်းကိုအတိမတ်ပြုတဲ့အခါမှာသူ့ရဲ့ညီအကိုဆွေမျိုးသားချင်းတွေကိုယ်တိုင်ကသူ့ကိုစွန့်ပစ်ရင်တော့သူကအပြစ်မတင်ဘူးဘောနော်ဖယားကိုလည်းအပြစ်မတင်ဘူးဖယားနဲ့သူပဲရှောက်လန်းနဲ့နောက်ဆုံးတိုင်းတစ်ပါးမှာအယောင်ရောင်စားခံရတယ်တိုင်းတစ်ပါးရောက်တဲ့အခါမှာဆိုလဲပေါ်တီဖာအိမ်မှာရောက်တယ်ပေါ်တီဖာအိမ်မှာလဲသူပြန်ဒုက္ခရောက်မှထောင်ထဲရောက်တယ်ထောင်ထဲမှာလဲဖယားအတူပါရှိတဲ့အခါမှာဘာဖြစ်လဲဆိုတော့အမြင့်ဆုံးသောနိုင်ငံရဲ့ဒုတိယအမြင့်ဆုံးသောဒုတိယပြင်ခံယာထူးကိုရရှိတယ်ဆိုတဲ့အရာကိုကျွန်တော်တွေ့ရတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့သူ့အသက်တာမှာဖယားပါရှိခြင်းကိုအတိမမပြုဘူးဖယားကိုကြောက်ရွံ့မှုမရှိဘူးဆိုရင်တော့ပေါ်တီဖာရဲ့မိန်းမနဲ့ပြစ်မှားပြီးရင်ကျွန်တော်ယုံကြည်တယ်ဒုတိယဘရင်ခံမဖြစ်ဘဲနဲ့ဒုတိယလင်အနေနဲ့ပဲသူ့ရဲ့ဘဝလည်းအဆုံးသတ်သွားနိုင်ပါတယ်ဖယားသူပါရှိခြင်းကိုသူအတိမပြုမှနေ့စဉ်အသက်တာကိုဖယားနဲ့ဒုက္ခထဲမှာလည်းရှောက်လှမ်းတဲ့အခါမှာဖယားကထိုကဲ့သို့သောသူကိုမြင်တဲ့အခါမှာအမြင့်ဆုံးသောဒုတိယပြင်ခံချုပ်ထိဖယားထောင်ထဲကနေမှပြန်လဲချီးမြှောက်တယ်ဆိုတဲ့အရာကိုကျွန်တော်တွေ့ရတာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့အသက်တာမှာဆိုရင်လည်းမိကဲ့သို့အရာပဲကြုံတွေ့သည်ဖြစ်စေဖယားနဲ့အတူရှောက်လန်းနိုင်သောသူဖယားနဲ့အတူအစပြုသောသူများဖြစ်စေဖို့လုံငါယနေ့ကျွန်တော်ပြန်လဲမှစိန်ခေါ်လိုတဲ့အရာဖြစ်တယ်ပြန်လဲမှခွန်အားပေးလိုတဲ့အရာဖြစ်တယ်ဒုတိယချက်အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဆိုရင်အခန်းငယ်18မှာကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဆိုရင်ငါဤဖျားသခင်သည်ငါအားပြုတော်မူသောကျေးဇူးကို၎င်းရှင်ပြန်မိန်တော်မူသောစကားကို၎င်းကြားကြားပြောလေတော့သူတို့ကငါတို့သည်ထ၍တည်ကြကုန်အံ့ဟုဆိုလျက်ထိုကောင်းမှုကိုပြီးစေခြင်းကတယောက်ကိုတယောက်နှိုးဆော်ကြ၏နေဟမိကဘယင်စီမှာလည်းအခွင့်ရပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာသူအစာရှောင်ဆူတောင်းတယ်အားတဲ့နောက်ပိုင်းမှာဘယင်စီမှာဝေမိမှတောင်းလျှောက်တဲ့အခါမှာဘယင်ခွင့်ပြုမိန်ကြတဲ့အခါမှာဂျေရုဆလင်မြို့ကိုပြန်ပြီးမှဂျေရုဆလင်မြို့ရိုးကိုတည်ဆောက်တယ်ဆိုတဲ့အရာကိုကျွန်တော်တို့တွေ့ရတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဂျေရုဆလင်မှာပါရှင်ပါယာကနေကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဆိုရင်ဂျေရုဆလင်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အင်တာနက်တွေမှာကြည့်ရဆိုအာမိုင်900လောက်ဝေးတယ်ပေါ့နော်မိုင်ပေါင်း900 800နဲ့900ပေါ့နော်အဲ့လောက်ရှိတယ်ဆိုတော့လာအားဖြင့်သွားရင်တော့အဲ့ဒါခက်အချိန်ခါ3လကျော်4လနီးပါးလောက်ကြာတယ်တဲ့အဲ့လောက်ဝေးတဲ့ခရီးကိုသူ့လူမျိုးတွေအတွက်သူအချိန်ပေးပေးတယ်ပေါ့နော်နောက်ပြီးသူတို့တိမ်သွားချင်းခံရတဲ့ကျွန်တော်တို့အာဇေရုဘာဘယ်လနေကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဆိုရင်နှစ်ပေါင်း80ကျော်90နီးပါးလောက်ကြာတာတော့ပေါ့နော်အဲ့လောက်ကြာကြာတယ်ပေါ့နော်ပြောချင်တာအဲ့လောက်အချိန်ပေးပြီးမှသူတခါမှမတီးဖိုးတဲ့လူတွေအတွက်အာသူ့လူမျိုးတွေအတွက်သူ့နိုင်ငံအတွက်နေဟမိကအချိန်ပေးတယ်အချိန်ပေးမှဘယင်ထံမှာဝင်ပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာတွားတဲ့အခါမှာဘာဖြစ်လဲဆိုတော့သူ့လူမျိုးတွေကိုသူစီယုံပြီးမှပြောတဲ့အရာကနေဟမိပြောတဲ့အရာပါလဲဆိုတော့ပထမဦးဆုံးပြောတဲ့အရာဖယားသူ့အပေါ်မှာဂျေဇုဘလို့ပြုတယ်ဆိုတဲ့အရာကိုသူ့လူတွေကိုအရင်ဆုံးပြောပြတယ်နောက်ပြီးဘယင်ခံရဲ့အမိန်ခွင့်ပြုမိန်ရတယ်ဆိုတဲ့အရာကိုလည်းဖယားကဘလို့ဘယင်ထံမှာမျက်နှာတာပေးတယ်ဆိုတဲ့အရာကိုတေချာပြောပြတယ်ပြောပြပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာ သူစောက်လုပ်မဲ့သူ့ရဲ့ယူပါယုံကိုရှင်းလင်းစွာခေါင်းဆောင်တယောက်အနေနဲ့ချပြတယ်ဆိုတဲ့အရာကိုကျွန်တော်တွေ့ရတာဖြစ်တယ်။ယနေ့ကျွန်တော်တို့ခေါင်းဆောင်တွေအနေနဲ့ကျွန်တော်တို့လူငယ်တွေတော်လကအတင်းတော်ဦးဆောင်နေတော့သူများအနေနဲ့လည်းကျွန်တော်တို့ယူပါယုံရှင်းလင်းသောယူပါယုံရှိဖို့ရန်အတွက်အရေးကြီးတာဖြစ်တယ်။ကျွန်တော်တို့အတင်းတော်ကိုဘယ်လိုဦးဆောင်မလဲ။ကျွန်တော်တို့အတင်းတော်ကိုကျွန်တော်ပန်းတိုင်ဘယ်နေရာမှာထားမလဲဆိုတော့ယူပါယုံကိုရှင်းလင်းစွာသိရှိပြီးမှတတိရှိစွာနဲ့ကျွန်တော်တို့ယူပါယုံကိုရှင်းလင်းစွာချပြနိုင်ဖို့ရန်အတွက်ကျွန်တော်တို့ခေါင်းဆောင်နေမှာလည်းအရေးကြီးတာဖြစ်တယ်။နေဟမိကသူပြင်ဆင်ထားသောအရာတစ်ခုချင်းစီကိုသူ့လူမျိုးထံမှာရောက်တဲ့အခါမှာဖခင်ရဲ့ကောင်းမြတ်ခြင်းတွေအားလုံးကိုရှင်းပြပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာသူ့ယူပါယုံကိုရှင်းလင်းစွာနဲ့သူ့လူတွေကိုပြောပြတဲ့အခါမှာသူ့လူတွေကဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ဘာမှပြောစရာမလိုသူ့လူတွေအချင်းချင်းပြန်ပြောရရငါတို့ဒီထ၍တည်ကြကုန်အားတဦးကိုတဦးနှိုးဆော်နှိုးဆော်ကြတယ်ဆိုတဲ့အရာကိုကျွန်တော်တွေ့ရဖြစ်တယ်ရှင်းလင်းသောယူပါယုံကိုမြင်တဲ့အခါမှာယူဒလူမျိုးတွေကတဦးနဲ့တဦးငါတို့ဟာဂျေရုဆလင်မြို့ရိုးကိုတည်ကြမယ်ဆိုပြီးမှအားလုံးထကြတယ်ဆိုတဲ့အရာကိုကျွန်တော်တို့တွေ့ရတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ယေရမိကဒီနေဟမိကသူဖျားနဲ့အစပြုတယ်ဆူတောင်းတယ်အချိန်တဲ့အခါမှာဘယင်ထံမှာဝင်တယ်ပြီးတဲ့အခါမှာသူပြင်ဆင်တယ်ဖျားနဲ့အစပြုမှဂျေရုဆလင်မြို့ရိုးကိုယူပါယုံကိုတေချာရှင်းပြမှာပြင်ဆင်တဲ့အခါမှာဖျားနဲ့အစပြုခဲ့ရတာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့တခါလေးမှာကျွန်တော်တို့ယုံကြည်သူတွေထင်တဲ့အရာအစစအရာရာတရားမှာတရားအဆင်ပြေသွားမယ်လို့ကျွန်တော်တို့ထင်တတ်ကြတယ်မဟုတ်ဘူးစုံစမ်းခြင်းတွေကကြားထဲမှာရှိတယ်နေဟမိရဲ့အသက်တာကိုကျွန်တော်ကြည့်မယ်ဆိုရင်သူတို့သူရဲ့ယူပါယုံချပြတဲ့အခါမှာယူဒလူမျိုးတွေအားလုံးကတက်ညီလက်ညီပဲပြင်ဆင်တယ်ပြင်ဆင်တဲ့အခါမှာဆိုလဲတခါတည်းပြီးသွားလားဆိုတော့မပြီးဘူးကျမ်းစာကိုကျွန်တော်တို့တောက်လျှောက်ဆက်ဖတ်တယ်ဆိုရင်တစ်ဖက်ကနေမှမြို့အုပ်ရိုးပေါ့နော်နန်းမြို့ရိုးကိုသူတို့တီဆောက်တယ်တစ်ဖက်ကနေမှဓားကိုကင်ပြီးမှကခုခံကာကွယ်ရင်းနဲ့သူတို့ဂျေရုဆလင်မြို့ရိုးကိုပြီးစီးအောင်52ရက်နဲ့ပြီးစီးအောင်တီဆောက်တယ်ဆိုတဲ့အရာကိုကျွန်တော်တွေ့ရဖြစ်တယ်မလွယ်ဘူးနော်ဖခင်ရဲ့ထံကနေမှအစပြုတဲ့ယူပါယုံကောင်းကောင်းရှိပြီးမှအဆက်ဆက်အရေးအရာတေချာပြင်ဆင်တာတော့စုံစမ်းခြင်းတွေရှိတယ်ဆိုတဲ့အရာကိုကျွန်တော်တွေ့ရတာဖြစ်တယ်ပတ်ဝန်းကျင်ကလည်းရန်သူတွေအများကြီးရှိတယ်ကဲရဲတဲ့သူတွေအများကြီးရှိတယ်နောက်ဆုံးမြို့ရိုးကိုတီဆောက်ရင်တစ်ဖက်ကဓားကင်ပြီးမှနေနေညညသူတို့စ조사တီဆောက်ကြရတယ်ဂျေရုဆလင်မြို့ရိုးပြီးဆုံးဖို့ရန်အတွက်ဟိုသူတို့စ조사တီဆောက်ရတယ်ဆိုတဲ့အရာကိုကျွန်တော်တွေ့ရပြီဆိုတော့တခါလေမှာနေဟမိကဲ့သို့ပဲကျွန်တော်တို့လည်းစုတောင်းမျိုးအစပြုကြတယ်စုံစမ်းခြင်းကြုံတဲ့အခါမှာနေဟမိလိုပဲကျွန်တော်တို့ကအဆုံးအထိကျွန်တော်တို့မတွားနိုင်တဲ့အချိန်တွေကျွန်တော်တို့ယုံကြည်သူတွေအများကြီးရှိတယ်ကျွန်တော်တို့ကကြားထဲမှာကျွန်တော်တို့ကိုဝေဖန်တဲ့သူရှိလာတယ်ကျွန်တော်တို့ကိုအပြစ်ပြောမဲ့သူတွေရှိလာတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့စိတ်သက်ကြတယ်ကျွန်တော်တို့စိတ်သက်တွေရိုင်လဲသွားတဲ့အချိန်တွေမြောက်များစွာရှိတယ်ဖယားနဲ့အစပြုသောတက်တာကထိုကဲတော့မဟုတ်ပါဘူးချီးမွမ်းခြင်းနဲ့ကျွန်တော်ရှေ့ဆက်ကြရမှာဖြစ်တယ်ဖယားလိုချင်တဲ့အရာကလည်းဒီအရာပဲဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဣသရေလလူမျိုးတွေအသက်တာကိုကျွန်တော်တို့ Exodus ပေါ့နော်ထွမြောက်ရာကျမ်းခန်းကြီး15 20 23မှာကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဆိုရင်ဘာတွေ့ရလဲဆိုတော့ဣသရေလလူမျိုးတွေကိုမောရှေအားဖြင့်ဖယားကအေဂုတုပြည်ကနေအီဂျစ်ပြည်ကနေခေါ်ထုတ်တဲ့အခါမှာအေဒုံပင်လယ်ကိုနှစ်ချမ်းခွဲပြီးမှခေါ်ထုတ်တဲ့အခါမှာတစ်ဖက်ကိုရောက်သွားတဲ့အခါမှာဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ဣသရေလလူမျိုးတွေသူတို့လုတ်တဲ့အရာပထမအဆုံးလုတ်တဲ့အရာဘာလဲမသိဘူးနော်သိကြလားမသိဘူးနော်ပထမဦးဆုံးလုတ်တဲ့အရာကမောရှေရဲ့အမဖြစ်တဲ့မိရမဦးဆောင်ပြီးမှပတ်တာတီးလျက်ချီးမွမ်းကခုံမှဖခင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်ကိုချီးမွမ်းတယ်ဆိုမှကျွန်တော်တို့ကျမ်းစာမှာတွေ့ရတဲ့အရာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဖခင်ကအေဒုံပင်လယ်ကိုနှစ်ချမ်းခွဲပြီးမှသူတို့ဒုက္ခပင်လယ်ထဲကနေခေါ်ဆောင်ပြီးမှတစ်ဖက်ကရောက်တဲ့အခါမှာဣသရေလလူမျိုးတွေပျော်ပုံကမပြောနဲ့ဘောနော်ပတ်တာတီးပြီးမှတဲ့ကခုံပြီးမှသူတို့ဖခင်ကိုချီးမွမ်းတယ်တဲ့အဲ့တဲ့နောက်ပိုင်း၃ရက်လဲနေရောရေမရှိတဲ့အရက်ကိုရောက်တဲ့အခါမှာဖခင်ကိုအပြစ်တင်ကြတယ်ဆိုတဲ့အရာကိုကျွန်တော်တွေ့ရတယ်နောက်ဆုံးပဲရက်ကိုရောက်လဲ၃ရက်ပြီးတဲ့အခါမှာမာရရက်လို့ခေါ်တဲ့ခါသောရေထွက်သောအရက်ကိုသူတို့ရေတော့တွေ့တယ်တဲ့တွေ့တဲ့ရေကခါတဲ့အခါမှာမောရှေကိုအပြစ်တင်ကြတယ်တဲ့ကျမ်းစာမှာကျွန်တော်တို့ထွမြောက်ရာကျမ်းခန်းကြီး15 20 23မှာတွေ့ကြည့်မယ်ဆိုတော့ဖယားကိုအပြစ်တင်ဣသရေလလူမျိုးတွေဖယားရဲ့နမိတ်လက္ခဏာကိုမြင်တဲ့အချိန်မှာရေရေလဲလဲကခုံပြီးမှချီးမွမ်းခဲ့တဲ့ဣသရေလလူမျိုးအားလုံးက၃ရက်ပဲကြာတဲ့အချိန်မှာရေမရှိတဲ့အခါမှာတွေ့တဲ့ရေကလည်းခါသောရေဖြစ်တဲ့အခါမှာမောရှေကိုအပြစ်တင်ကြတယ်မောရှေကိုအပြစ်တင်တာဥဆောင်တဲ့ခေါ်တော့ဖယားကိုတွေ့ဝိုက်ပြီးမှအပြစ်တင်တာနဲ့အတူတူပါပဲ သူတို့အသက်တာကဒုက္ခအခက်ခဲကြုံလာစုံစမ်းခြင်းကြုံလာပြီဆိုဣသရေလလူမျိုးတွေကဖယားကိုအပြစ်တင်ဖို့ရန်အတွက်လည်းဝင်မလေးဘူးယနေ့ကျွန်တော်တို့ယုံကြည်သူတွေလည်းထုံနည်း၎င်းပါပဲအခက်ခဲကြုံတယ်ဆိုတော့ဖယားကိုအပြစ်တင်တဲ့မေးခွန်းတွေထုတ်တတ်ကြပါတယ်ဒုက္ခထဲမှာလည်းကျွန်တော်တို့ဖယားကိုချီးမွမ်းတတ်တော်အသက်တာရှိဖို့ရန်အတွက်အရေးကြီးတယ်ဖယားလိုချင်တဲ့အရာကကျွန်တော်တို့မာရကဲ့သို့ခါတော့ရေထွက်သောအရက်ကိုရောက်တဲ့အခါမှာဣသရေလလူမျိုးတွေလိုပဲဖယားကိုအပြစ်တင်သောအတန်ထွက်မလားချီးမွမ်းသောအတန်ထွက်မလားဖယားကကျွန်တော်တို့ထံကနေမှကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းတဲ့အတူတကွထိုဒုက္ခခက်ခဲကိုကြော်ဖြတ်ဖို့လုံငါဖျားလို့တော့ရှိတာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့မာရရက်ကဲ့သို့ခါသောရေထွက်သောအရက်မှာရောက်တော်ညာလည်းပဲကျွန်တော်တို့ဘဝတွေခါသောအချိန်နာရီကိုဖြတ်တန်းရတဲ့အချိန်နေရောက်ခဲ့ရင်လည်းဖယားကကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းပြီးမှဖယားနဲ့အတူရှောက်လှမ်းသောအသက်တာကိုဖယားလိုချင်တာဖြစ်တယ်နောက်ဆုံးချက်ကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဆိုအခန်းငယ်7မှာထို့သောနောက်မှဂျေရုဆလင်မြို့တပိုင်းကိုအုပ်တော်သူဟာလောဟတ်တာရှာလုံရှာလုံနှင့်သူဤသမီးတို့သည်ပြင်ကြ၏နောက်ပြီးအခန်းငယ်28မှာဆိုမြင်းတကားအထက်၌ယပရောဟိတ်တို့သည်မိမိတို့နေရာအိမ်တစ်ဖက်တစ်ချက်၌အတီးတီးပြင်ကြ၏တဦးနဲ့တဦးနှိုးနှိုးဆော်ကြပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာယူဒလူမျိုးတွေကဘာလုပ်လဲဆိုတော့ကျမ်းစာကိုတောက်လျှောက်ဆက်ဖတ်သွားရင်တော့ဘာလုပ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဖတ်သွားတဲ့အရာအခန်းငယ်7မှာတော့တွေ့ရတဲ့အရာဘာလဲဆိုတော့အမျိုးသမီးတွေကလည်းဆောက်လုပ်တဲ့နေရာမှာသူတို့ပါဝင်ကြတယ်နောက်ဆုံး28မှာကျွန်တော်ကြည့်မယ်ဆိုရင်လည်းယပရောဟိတ်ဖြစ်တဲ့ဖယားအမှုတော်ဆောင်တွေကိုယ်တိုင်ကလည်းဂျေရုဆလင်မြို့ရိုးကိုတည်ဆောက်တဲ့အခါမှာသူတို့တတ်နိုင်တဲ့ဘက်ကနေအားလုံးကဏ္ဍအသီးသီးကိုသူတို့ကြာရကဏ္ဍကိုတာဝန်ယူမှပြင်ဆင်တည်ဆောက်ကြတယ်ဆိုတဲ့အရာကိုကျွန်တော်တွေ့ရဖြစ်တယ်။နေဟမိဟောနော် group ခွဲပေးတဲ့အရာကအနည်းဆုံး40အထက်မှာရှိရဲတဲ့အဖွဲ့နဲ့အဖွဲ့အားလုံးခွဲပြီးမှအမျိုးသမီးရောအမှုတော်ဆောင်တွေပါမကြဂျေရုဆလင်မြို့ရိုးကိုတည်ဆောက်ဖို့ရန်အတွက်နေဟမိကပြင်ဆင်တယ်ဆိုတဲ့အရာကိုတွေ့ရတယ်။နောက်ပြီးသူတို့ကလည်းကြာရကဏ္ဍအသီးသီးကိုသူတို့ရဲ့အပိုင်းနဲ့အပိုင်းအားလုံးတည်ဆောက်ကြတယ်ဆိုတဲ့အရာကိုကျွန်တော်တွေ့ရ။တည်ဆောက်တဲ့အခါမှာမဖြစ်နိုင်တဲ့52ရက်အတော်အတွင်းမှာထိုဂျေရုဆလင်မြို့ရိုးကိုပြီးစီးစေတယ်ဆိုတဲ့အရာကိုကျွန်တော်တွေ့ရဖြစ်တယ်။ယနေ့ကျွန်တော်တို့အသင်းတော်တွေကျွန်တော်တို့တိုးတက်ဖို့ရာအတွက်ကျွန်တော်တို့လူမျိုးတွေတိုးတက်ဖို့ရာအတွက်ကျွန်တော်တို့မိသားစုတွေတိုးတက်ဖို့ရာအတွက်ကျွန်တော်တို့တဦးတယောက်ချင်းစီကကြာရာကဏ္ဍနေပြီးမှပါဝင်ဆက်ကပ်ဖို့ရာအတွက်တိတ်အရေးကြီးတယ်ဆိုတဲ့အရာကိုနေဟမိမတ်စာကနေမှကျွန်တော်တို့သင်ခန်းစာယူရမယ့်အရာဖြစ်တယ်။ကြာရာကဏ္ဍမှာတက်စာရှိစွာနဲ့ကိုယ်အပိုင်းနဲ့ကိုယ်တေးတေးချာချာသူတို့တည်ဆောက်တဲ့အခါမှာ52ရက်မှာပြီးမြောက်သွားတာဖြစ်တယ်။ယနေ့ကျွန်တော်တို့အသင်းတော်မှာလည်းကျွန်တော်တို့ဘယ်ကဏ္ဍကနေကျွန်တော်တို့ပါဝင်နေလဲ။ကျွန်တော်တို့လူမျိုးကျွန်တော်နိုင်ငံအတွက်လည်းကျွန်တော်တို့ဘယ်ကနေပါဝင်နေလဲ။ကျွန်တော်တို့ကြာရာကဏ္ဍနေမှပါဝင်မှစက်ကပ်စေခံတတ်ဖို့ရန်အတွက်အရေးကြီးတာဖြစ်တယ်။ကျွန်တော်တို့ church choir တွေကျွန်တော်တို့တီးဆိုရင်ဟောနော် bass တစ်ခုတည်းကောင်းနေလို့မရပါဘူးပေါ့နော် tenor တစ်ခုတည်းကောင်းနေလို့မရဘူး alto တစ်ခုတည်းကောင်းနေလို့မရဘူး soprano တစ်ခုတည်းကောင်းနေလို့မရဘူးတယောက်ကပဲအတန်ထွက်ပြီးမှကြံတဲ့အတန်မထွက်ရင်ကျွန်တော်တို့ church choir လို့လည်းပြောလို့မရဘူး choir ကလည်းကျွန်တော်တို့နားထောင်လို့ကောင်းမှာမို့လေးခုလုံးက harmony ဖြစ်နေမှအားလုံးကတက်ညီလက်ညီဖြစ်နေမှထို choir ကတကယ်နားထောင်လို့ကောင်းတဲ့ harmony ညီတဲ့အရာဖြစ်မှာဖြစ်တယ်။ထိုနည်း၎င်းပါပဲအသင်းတော်မှာလည်းကျွန်တော်တို့ကြာရကဏ္ဍနေမှတစ်ခုချင်းစီတစ်ယောက်ချင်းစီကကောင်းမှသာလျှင်ကျွန်တော်တို့အသင်းတော်ကလည်း harmony ဖြစ်ပြီးမှတပါးသူအမြင်မှာလောကရဲ့အလင်လောကစားဖြစ်နိုင်မှာဖြစ်တယ်။ဖျားရှင်တော်မှာတော့ဘုန်းကြီးချင်းရှိပါစေ။ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့နေဟမိဟာပြိုကျနေသောမြို့ရိုးကိုတည်ဆောက်တာကဖျားခွင့်ပေးတယ်ဖျားနဲ့သူအစပြုတဲ့အခါမှာ52ရက်အတော်အတွင်းမှာသူတည်ဆောက်နိုင်လို့ပဲယနေ့ကျွန်တော်တို့ယုံကြည်သူတွေလည်းဒီမှာရှိသောလူငယ်တွေကျွန်တော်တို့ယုံကြည်သူတူတယောက်ချင်းစီလဲကျွန်တော်တို့အိမ်မက်တွေကျွန်တော်တို့ယူပါယုံတွေကျွန်တော်တို့တခါလေမှာတစစီကြိုးပဲ့ပျက်စီးနေတဲ့သူတွေလည်းရှိမယ်ပျက်စီးတဲ့အချိန်တွေလည်းအများကြီးရှိမှာပါထိုကြိုးပဲ့ပျက်စီးနေသောမြို့ရိုးကိုကျွန်တော်တို့ရဲ့အိမ်မက်ယူပါယုံတွေကိုကျွန်တော်တို့ရဲ့အကြံစီတွေကိုပြန်လည်တည်ဆောက်ပေးနိုင်မဲ့သူကဖရားပဲဖြစ်ပါတယ်ထိုဖရားနဲ့အတူကျွန်တော်တို့ရှောက်လန်းပြီးမှထိုဖရားနဲ့အတူအစာပြုပြီးမှကျွန်တော်တို့ဖရားနဲ့အတူနေ့စဉ်တက်တာမှရှောက်လန်းမှကျွန်တော်တို့လူမျိုးကျွန်တော်တို့အသင်းတော်ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံအတွက်ကျွန်တော်တို့ပြန်လည်မှတည်ဆောက်ရမယ့်အချိန်ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အရာကိုနေဟမိအသက်တာနေမှကျွန်တော်ပြန်လည်ခွန်အားပေးလိုတဲ့အရာဖြစ်ပါတယ်ကြားနာတဲ့သူရောက်စီတိုင်းပေါ်ဖရားရှင်တဲ့ဖန်ကောင်းကြီးပေးပါစေ။ Tampi lunglawmhnak kan nei. Tuzan lei Bawipa thangṭhat ah a rak chuak khomi nan dihlak cungah si hna seh, caan a kan hmanpiaktu, nan dihlak cung hla kan sakpiaktu, hla kan hruaitu si hna seh, music lei siseh, PowerPoint le multimedia lei caan ṭuanvo kan lakpiaktu nan dihlak cungah Pathian tu nih a thar in thluachuahnak kan pek ko hna seh. Atu cu Bawipa zanriah man caan a si lai i Khrihfa labu nambat 136 kha kan san lai i a tangmi a caan cu kan pastor pa kut chungah kan ap te lai. Pathian nih a kan zaangfah i thlakhat voikhat kan hman tawnmi Bawipa thi le sa ai ah misurhang le changreu hmannak caan ṭha Pathian nih a kan zaangfah ṭhan. Pathian cungah kan i lawm. Nihin ah hi Bawipa a thi le sa ai ah misurhang le changreu hmangṭi dingin nan dihlak Bawi Khrih min in kan sawm hna. Kan chim tawnmi cu kei cu tipil ka ing rih lo, hi bantukin kei cu ti bantuk tete kha hman caan ah a lut a chuak tete kha um tawn a si. Sihmanhsehlaw hika ah zaangfah nawl kan duhmi hna cu hmailei ah Pathian nih a kan zaangfah ṭhan ni le caan ṭha a kan zaangfah ṭhan ahcun tipil a ingmi te hman lungtho tein a hmang dingmi te kha kan hmang ko lai i pumh dih a si rih lo tikah khan khi ti ngakchia chuah le ti khin zoh zei kan ti lai, zoh rem lo kan ti hnga maw, kha bantuk te um hin lo ti khan sarem tein hika ah kan ṭhu hna lai, a dih tik tu ah khan hmunkhat te kan ṭin te hna lai ti kha zaangfah nawl kan duhmi hna a si. Nihin ah kan caan hman ning cu keimah nih Cathiang ka hun rel lai i cucun thlacamnak ka ngei lai. Hika ah Bawipa zanriah hmannak kha a si lai. Cu dih in thawhlawm kholhnak te kha a si lai. Thluachuah peknak in kan caan kan donghter te lai ti kha a hlankan in kan program te kha hun chim kan duhmi a si. Cathiang ka hun rel ta lai. Jesuh nih khan annih cu biatak kaan chimh hna, Mi Fapa ka sa hi nan ei lo i ka thi hi nan din lo ahcun nan chungah nunnak nan ngei kho lai lo. Ka sa ei i ka thi a dingmi paoh nih zungzal nunnak an ngei i hmanung bik ni ah nunnak ah ka thawhter hna lai. Zeicahtiah rawl taktak cu ka sa hi a si i din awk taktak cu ka thi hi a si. Ka sa a ei i ka thi a dingmi paoh cu ka chungah an nung i kei zong an chungah ka nung ve. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Pathian sinah thla kan cam lai. Kan nunnak ngeitu kan biak kan Pathian, Bawipa, na fale na kan dawt, na kan zaangfah. CMC chungkhar pumpak pakhat cio nangmah nih na kan zaangfah i thlakhat voikhat kan hman tawnmi Bawipa thi le sa te Bawipa hmannak caan ṭha na kan pek caan na cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Bawipa, zeitluk in dah kan caah sullam a ngeimi bia na kan cahtakmi a si ti kha na Cathiang ah fiang tein kan hmuhmi a si. Hi na thi le na sa ai ah misurhang le changreu kan hman tikah kan chungah na ummi Bawipa na chungah kan um ve ti kha Cathiang ah fiang te na kan cawnpiak bantukin Bawipa vawlei mit ahcun hihi changreu te khi a si ko, misurhang te a si ko. Sihmanhsehlaw hi kan hmannak thawngin Thlarau nih nun na kan chimhmi vialte kha Bawipa na kan dawtnak zeitluk in dah a thu a san a kauh zia kha ruat ṭhan hna sehlaw an sinah a zungzal ka um i ṭhawnnak in khat hna sehlaw Satan rianṭuannak vialte tei hna sehlaw nangmah pekmi hnangamnak chungah vawlei ah hin teitu dirhmun in a zungzal dir hna seh ti hi na kan duhpiakmi a si bantukin Bawipa thlakhat voikhat kan hmannak a sullam a si. Tucaan zongah Bawipa na fale nih kan hman ṭhan tik zongah Bawipa nangmah tu nih kan thinlung ah kan nunnak ah bia kan ruah hram law Bawipa Pathian sullam a ngeimi nangmah kan in dawt kan in tlaihchannak vialte kha Bawipa a thar in kan langhter ṭhan i zeitluk in na kan dawtnak kha Bawipa cohlan lomi vawlei ah ahohmanh kan um lo i a sual a palmi na fale vialte kan nun a kan cohlangtu kan nunnak caah kan khamhnak caah na nunnak na pek kha Bawipa a thar in bia kan ruah ṭhan ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa nihin ah khokheng a tawng hnga dingmi na fale zong Bawipa misual kan si, kan sual kan palhnak kan ngaithiam. Mi chambau kan si, Bawipa Pathian chambau bu tein Bawipa hi khokheng hin kan tongh lai tikah hika ah Bawipa na biakinn thiang a rami na fale hna Bawipa kan pek kan chanh tikah Bawipa kannih hi an caah dawntu phentu kan si nakhnga lo nangmah tu nih kan sualnak na kan ngaihthiamnak thawngin an ca te ah bawmtu le thazaang petu ah kan can khawh ve nakhnga na sinah bawmhal in thlaza kan cam. Kan nunnak siseh, kan caan siseh, hi Bawipa zanriah kan hman hnga dingmi misurhang le changreu vialte na kut cungah chanh ṭhan buin khamtu Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Nihin ah kan pek chinmi hna cawnpiaknak cu kan Bawipa Jesuh Khrih sinin kan hmuhmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha an rawi lai zan ah chang kha a lak i Pa Pathian sinah thla a cam dih hnu ah a cheu. Hihi nan ca i ka khuaimi ka pum a si, keimah philhlonak ca rak hmang u, tiah a ti hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in hrai kha a lak i, hihi nan ca i ka thletmi ka thisen a si, kan dawtnak hna a si, keimah philhlonak ca hmang u, tiah a cahtak bantukin pumpak pakhat cio kan tinco tikah lunglawm tein hmunkhat te ah kan hmangṭi te hna lai. Nunnak rawl ka pe tuah, maw ka Bawipa. Rili pawngah rawl na pek hna bang khan. Tinco awk a si nain hrelh sualmi hna kan um si ahcun kan rak chim lai, kan in phawt ṭhan hna lai. Kan zapi te kan tinco ahcun Pathian nih a kan dawtnak ruat ṭhan buin pumpak thlacamnak he hmangṭi hna u sih. Amen. Ka sualnak zei in thiang lai, Jesuh Khrih lawng in a thiang ko. Zeidah a ka damter lai, Jesuh Khrih lawng in a Maw sin sung bik thi Har ha bang rantertu cia ti dang ka tong lo. Jesuh ti lawng in a thiang. Keimah thianter awk caah Jesuh thi lawng in a thiang ko. Keimah sual ngaihthiam awkah Jesuh thi lawng in a thiang ko. Maw thletmi sung bik thi hur ha bang rantertu cerhti dang ka tong lo. Jesuh thi lawng in a thiang ko. Keimah sual ca in tu ah Jesuh thi lawng in a thiang ko. Atu tiang zei ka hlei lo. Jesuh thi lawng in a thiang ko. Maw thletmi sung bik thi har ha bang rantertu cerhti dang ka tong lo. Jesuh thi lawng in a thiang ko. Ka ruahchan lungnemnak ca Jesuh thi lawng in a thiang ko. Keimah mi ding sinak ah Jesuh thi lawng in Maw thletmi sung bik thi har ha bang rantertu cerhti dang ka tong lo. Jesuh thi lawng in a thiang ko. Keimah sual ca ing tu ah Jesuh thi lawng in a thiang ko. Keimah sual ngaihthiam awkah Jesuh thi lawng in a thiang ko. Maw thletmi sung bik thi hur ha bang rantertu cerhti dang ka tong lo. Jesuh thi lawng in a thiang ko. Tinco awk a si nain tihang a si ca vaivuanh sual zong a um kho. Hika ah kan tlawtlau sual a si ahcun kan in phawt ṭhan hna lai. Kan zapi te kan tinco a si ahcun Jesuh Khrih nih nan ca ka thletmi ka thisen a si, keimah philh lonak ca rak hmang u a ti bantukin Pathian dawtnak ruat ṭhan buin hmang ṭi hna u sih. Hallelujah! Kan nunnak ngeitu kan bia kan Pathian. Kan sual cuahmah, kan palh cuahmah lio caan zongah na kan kawl i kan tlau lan lai kha na siang lo. Bawipa, minung pakhat tu pakhat tlau zong kha na siang lo a kan kawltu Pathian na sinak kha nihin ah na nunnak in na kan cawk i na kan tlanh i kan caah Bawipa na thletmi ni thisen na dawtnak a lianngan a sunglawimi Bawipa ruah nolh ṭhannak caah misurhang le changreu hmannak caan ṭha na kan pek caan na cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Nihin ah Bawipa fanu fapa vialte hna ka ni kan hman tikah kan nunnak thawngṭha a chimmi bia a chimmi Bawipa kan hmaika ah kan phak dingmi hi pangpar phahmi lam a si lo. Tukforhnak chungah, hneksaknak chungah, Bawipa ngaihchiatnak chungah, damnak chung zongah Bawipa kar a hlangmi na fale kan si bantukin zei bantuk thil kan ton zongah Bawipa nihin ah na kan tlanh hnawh chan kan thlarau nunnak a tlau sual nakhnga lo, kan zumhnak a rawk i thazaang der in kan um sual nakhnga lo, Bawipa ruahnolh ṭhan lengmang nak i Bawipa na kan timhpiakmi nihin ah kannih Khrihfabu zong nih kan hmanmi hi thluachuahnak kan pe hram law thlakhat voikhat te lawng kan hmanmi a si. Sihmanhsehlaw na dawtnak cu zungzal in a hmunmi a si. Zungzal in kan thazaang kan zeizongza na si bantukin na fale hna Bawipa vawlei ah Satan rianṭuannak chungah kan ṭhut kan dirnak zongah thazaang ṭhawng in Bawipa caan kan hman khawh nakhnga nihin ni kan hmanmi na thi le na sa hi Bawipa kan ca thluachuahnak kan pekpiak hram ko sawh tiah hi bia cu kan khamhtu Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Atu caan ah cun kan lak i a harsami caah thawhlawm kan kholhnak kan peknak caan si lai. A rawkmi kha hlum tuah, thing deng zohkhenh tuah, sual tlan in zaangfah in hung chuak tuah. A palhmi kha hram tuah, khamhtu a thi kha chim hna. A rawkmi kha hlawm tuah, thi deng zohkhenh tuah, Jesuh tleicannak nih an khamh hna lai. Kan nunnak ngeitu kan bia kan Pathian, na vel na dawtnak thawngin Bawipa na kan dawtnak ruahnolh ṭhannak ding caah na thi le na sa ai ah mitsur hang le changreu hmannak caan ṭha na kan pek dih hnu zongah kanmah bantukin kan lakah harsami hna caah tiah Bawipa kutsamhnak caan ṭha na kan pek caan a cungah kan i lawm. Bawipa Pathian, hi thawhlawm hi nangmah nih thluachuahnak kan pekpiak law kan copiak hram ko sawh. A rianṭuannak ah ṭhahnem santlai a si i lungrethei vansang aumi hna nih hnangamnak daihnak lawmhnak an hmuh nakhnga na sinah thla kan cam. Bawipa Pathian, kut a samtu chungkhar, pumpak zumtu an dihlak cungah Bawipa an tuahsernak vialte, thinlung dawtnak siaherhnak an ngeihmi vialte a cohlanpiaktu, thluachuahnak a petu nangmah si law, an sianginn kainak kip cio ah, an rianṭuannak kip cio ah nangmah tu nih thluachuahnak pe hram ko. Nihin ah kan lakah lungretheimi tampi kan um, a zaw a fakmi kan um, Bawipa Pathian zohkhenh le domhtlaih a haumi minung tampi kan um. A kan domhtlaitu vialte Bawipa suingun chawva in siseh, Bawipa tisik an hna in siseh, siannak thinlung he a phun zakip in a kan daw a kan hramtu vialte chungkhar le pumpak kha nangmah tu nih nitin an rianṭuannak kip cio ah thluachuahnak he Bawipa lamhruai ko hna. Dawtnak nangmah an in ngeih ruangah Bawipa Pathian an chungkhar ah lawmhnak he a thar in kirter ko hna tiah na sinah thla kan cam. Kan thawhlawm, kan nunnak, kan sining vialte na kut cung chanh ṭhan buin Khamhtu Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Nihin ah a kan caan a kan hmanpiaktu vialte nan cungah kan i lawm. Tuan tein Bawipa zanriah kan hman zarh a si nain tuan tein caan kan hman khawh i caan hmangtu nan thiam ngaingai. Kan i lawm tuk hringhran ko. Hika ah praise worship a kan hruaitu kan fale kan naule nan dihlak cungah kan i lawm. Hika ah ngakchia bik cu Siang Siang si. Ka lawmh ngaingai hna. Kan fale zingchin si zongah, Siang Siang si zongah caan nan hman ah khin nanmah zong nan i lawm. Nanmah nakin aa lawm deuhmi cu nan nu le nan pa kan si. Hmailei zongah Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh ti kha hun chim ka duhmi a si. Kan dihlak kan dir hna lai. Thluachuah thangṭhatnak. Nihin Bawipa thawhṭhan ni sunglawi caan sunglawi ah biakinn thiang pan in Pathian a thangṭhat i Pathian sinah thla a cammi, a thawngṭha bia aa hrawmmi, a kan dawtnak Bawipa thi le sa aa hrawmmi zumtu nan dihlak cungah a hmun zungzalmi kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih a velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu atu thawk in dong in lo a zungzal hmun camcin ko seh. Amen. Bawipa thluachuahnak in pe ko hna seh.